peuˬ k'oˆ a. Teˇ g'aˇ le le ha lehˬ dawˇ sha ve shinˉ nyi hpehꞈ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve teˇ shinˉ lehˬ ngaˬ hui 2026 hk'awꞈ April ha pa ve awˬ nyi teˇ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve iˉ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ, teˇ ceuˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ piˇ ve, taˍ uiˍ piˇ ve leh, bon kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na leh henˇ yuˬ ve awˬ shinˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ma nawˉ hpaˇ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi a ciˉ k'awꞈ hto laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui attention maˇ miˬguiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve k'o, Reverend Doctor Robert Pond leh Shaˍ maˍ Luˇ htaˆ hui attention lonˉ hk'aw lo chehˇ leh kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo k'o awˬ hk'aw leh, Reverend Doctor Nathan Paˇ, Shaˍ uˉ taˍ awˬ leh Shaˍ maˍ Muˇ laˬ leh hui ngaˬ hui ciˇ ceuˬ teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw yoˬ law k'o, ngaˬ hui Shaˍ maˍ lonˉ na lonˉ bon, Shaˍ maˍ na lonˉ hkanˇ, Shaˍ lonˉ Anˍdrehˍ, Shaˍ laꞈ Kawˇneˍliˆ, Shaˍ Kawˇneˍliˆ baˆ, Shaˍ Shaˇdruˆ, Shaˍ maˍ Ziˇhpawˇraˆ awˬ, Shaˍ maˍ Naˍg'aˆ hui teˇ hpaˍ kanˉ te chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui မြို့နယ်, Ceˇ tuˬ မြို့နယ် awˬ hk'aw lo k'o, Shaˍ maˍ lonˉ Juˇ nuˍ, Shaˍ lonˉ Aˬ moˆ, Shaˍ Caˬ lawˇ, Shaˍ maˍ Dawˬ shiˍ laˇ, Shaˍ Henry hui kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ hk'a biˇ kanˉ te chehˇ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ paˍ Shaˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ htaꞈ shawˍ k'o hk'a peu-eˬ, ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ 19 g'aˇ cawˬ leh, ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ hkawˇ tawˆ ve caꞈ hpawˇ lo awˬ vuiˬ leh sheh k'ai laˇ chehˇ ve Laˇ maˇ maˆ leh Laˇ huˍ miˬguiˬ miˬ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ, shehˆ g'aˇ kanˉ te k'ai chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, ceˇ cawˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve bon kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te laˇ chehˇ ve hk'a peu-eˬ a laˬ 40 g'aˇ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ lawn yaꞈ nyi nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpawˇ lo cawˬ hk'awꞈ teˇ pawˆ nuˇ htaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, laꞈ shawˍ te piˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ tuˬ htaˇ ngaˬ hui teˇ kaˬ le le k'awꞈ pehˬ piˇ k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi bon lawˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, aˬ htoꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ gaˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ, Shaˍ Shaˇdruˆ leh Dawˬ Hkenˍ Saˉ miˆ ve yehˬ k'a, yehˬ k'a taˍ ve 16 hk'awꞈ piˇ taˉ peuˬ. Ponˬ laˬ ve shiˉ peuˬ ngaˇ nyi ve awˬ yanˇ 16 hk'awꞈ piˇ taˉ peuˬ. Oˇ shawˉ pawˍ gaˬ k'o kaꞈ, yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ hpehꞈ ve yaˇ miˇ dawˇ bon laˇ kaꞈ k'awˇ hk'awꞈ piˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon bon lawˬ tcuh laˇ taˍ ve cawˬ ve yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ gaˬ k'o, ngaˬ hui miˬ ha pa ve awˉ lawˉ peuˇ teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ peuˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui maˇ mvuhˇ miˬ uˉ peunˍ paˍ awˬ moˍ teˇ hpaˍ chaw coˬ daꞈ ve htaꞈ laˬ tuˬ ve miˬ ha pa 15 nyi hk'a gaˬ maˇ te tuˬ tawˍ taˍ laˇ ve yoˬ. Miˬ ha pa 15 nyi mvuhˇ hpeuꞈ hk'a gaˬ le, mvuhˇ hpeuꞈ hk'aw 10 naˍ riˍ tehꞈ mvuhˇ shawˉ 4 naˍ riˍ awˬ kaˍ lo kaꞈ awˬ baˬ lo maˇ g'a tawˆ e tehꞈ k'oˆ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ hpeuꞈ maˇ g'a guiˇ toˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Oˇ chaw coˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te g'a sheˍ ve htawˇ, ponˬ laˬ ve teˇ ha pa htaˇ kaꞈ ngaˬ hui teˇ pawˆ te nyi taˉ peuˬ ve hk'a shuˍ awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ htawˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu leh k'awꞈ te peuˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Leh teˇ yehˬ le le kaꞈ yaꞈ nyi hk'e awˬ yanˇ gaˬ k'o, a shu ve yehˬ hk'aw lo liꞈ hpu hpaw laiˉ hpaw tehꞈ ve teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, hpu taˇ shaw g'a ve teˇ hpaˍ, hpu taˇ shaw ve teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, le ca k'awꞈ yuˬ k'oˍ laˇ sheˍ, yuˬ k'oˍ laˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ bon lawˬ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, le bon lawˬ tuˬ tuˬ hpfuh laˇ k'o, cawˬ kaˬ lo bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Leh ngaˬ hui miˬ ha pa nyiˇ shiˉ teˇ shiˉ gaˬ k'o kaꞈ, awˬ e awˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ le. Awˬ e awˬ nyi k'awꞈ gaˬ peuˬ. Awˬ e awˬ nyi teˇ hk'awꞈ le k'o, ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo ha leh k'a g'a te kaꞈ, awˬ e awˬ nyi teˇ shiˉ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui bon yehˬ hk'aw lo bon lawˬ ve htaꞈ te maˇ hpehꞈ taˍ sheˍ. Ngaˬ hui chaw naˬ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ maˇ la chehˇ leh chaw maˇ g'a coˬ chehˇ ve pa taw, awˬ e awˬ nyi teˇ shiˉ hk'a gaˬ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve te maˇ hpehꞈ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui awˬ e awˬ nyi htaꞈ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui leuˆ tawˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve hk'e le, taˍ uiˍ ve laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ yehˬ k'awꞈ hk'a gaˬ k'awꞈ yuˬ k'oˍ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ shiˍ laˇ ve awˬ e awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, awˬ e teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh taˍ uiˍ piˇ gaˇ ve, laꞈ shawˍ te piˇ gaˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ e htaꞈ piˇ tuˬ ve k'o gu taˍ leh, a shu yawˇ hk'aˆ hpawˇ lo chaw teˇ hpaˍ piˇ gaˇ ve k'o gu taˍ leh, awˬ e awˬ nyi oˇ ve awˬ hk'aw lo piˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ teˇ geh bon g'a lawˬ ve htaꞈ pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui bon lawˬ ve htaꞈ tanˬ te k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teh taˍ ve mawˇ to htaꞈ g'aw leh k'a g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh k'ai-oˬ. Ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ, yonˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu htaꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh uiˍ la peuˬ ve chaw hpehꞈ leh, Hkriꞈ biˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui htawˇ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ yawˇ te laˇ chehˇ ve yoˬ. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ ehˉ 13. Maˇ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la piˇ. Yeˍsuˆ biˇ ve hk'a shuˍ biˇ la tuˬ, dawˇ law kuiˬ te leh ngaˬ hui coˇ caˇ chehˇ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Maˇ mvuhˇ miˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ saˉ saˉ naˆ kanˉ te, Yeˍsuˆ tcuh taˍ laˇ ve kanˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh ngaˬ hui te k'ai veuˬ. Cawˇ daꞈ hawˉ daꞈ, Yeˍsuˆ ve kanˉ awˬ hk'aw awˬ g'aˇ yuˬ tawˆ, G'uiˬsha ve a loˍ miˬguiˬ hk'oˆ biˇ piˇ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ-oˬ. Nawˬ ve mvuhˇ miˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇ miˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chaw mawˬ lonˉ k'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ htaꞈ htawˇ teˇ geh teˇ maˬ awˬ g'awˬ hk'aw daꞈ tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ liꞈ awˬ jaˇ Pawˇluꞈ 409 maˬ, k'a muiˬ liꞈ 409 maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yeˍsuˆ kuˬ ve awˬ lawn, k'a muiˬ liꞈ 409, Yeˍsuˆ kuˬ ve awˬ lawn. Kanˉ te heuˬ leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve hpu htaꞈ yehˇ baˬ ve le? Caˇ leh nyi hk'aˇ suh kuiˬ maˇ cawˬ ve awˬ ceuˬ awˬ pon aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui ve g'aˇ hpuˇ htaꞈ yehˇ baˬ ve le? Naˍ paw suhˉ na leh ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Co ha teꞈ la tuˬ na yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ mvuhˇ naw ma lo ngaˬ yaꞈ la ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ htaꞈ peu laˇ shehˍ hpaˇ ve a loˍ htaꞈ te tuˬ ngaˬ yaꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Yaˇ hpu htaꞈ mawˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le co tiꞈ ha tiꞈ g'a tuˬ, ngaˬ Awˬ pa ve a loˍ cawˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ leh leh ve teˇ nyi gaˬ k'o, ngaˬ htawˇ chaw oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ teꞈ tu la piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ, ngaˬ hui dawˇ cheˆ gaˇ cheˆ leh, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ piˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka naˉ ehˉ 2 leh 3 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ taˍ ve yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, heˍ puiˉ ve chaw hk'e taˇ te. Yawˇ hui lehˬ shu chiˇ uiˍ chiˇ mvuh laˇ tuˬ bon yehˬ awˬ hk'aw maˇ k'oˆ, yaꞈ k'aw k'aˉ lo maˇ k'oˆ, behˬ heh ma meuˆ tcuh ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ awˬ tehˬ awˬ na k'oˆ laˇ ve, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ shu htaꞈ ha k'aˉ leh tanˇ piˇ ve teˇ yanˇ, shu maˇ g'a mawˬ tuˬ nawˬ laꞈ sha paˉ te ve kanˉ laꞈ mehˍ paˇ htaꞈ taˇ shiˍ piˇ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui awˬ nyi paˍ shehˉ hpaˆ liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Oˇ htaꞈ shaˍ laꞈ ma miˬ shiˍ taˇ bvuhꞈ laꞈ bvuhꞈ taˍ bvuhꞈ taˍ ve liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ shaˉ k'oˆ liꞈ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ. A shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ le, awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ shiˍ leh, yawˇ te laˇ ve bon htaꞈ g'awˬ nyi tuˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ hawˉ a shaꞈ teꞈ chehˇ. Haꞈ shaˉ ve maˇ peuˬ sheˍ, te luˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nyi sheˍ. Haꞈ shaˉ ve maˇ lawꞈ sheˍ, te luˬ chehˇ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. G'uiˬsha naꞈ laˇ ve teˇ ceuˬ le, yawˇ ponˬ tiˉ g'a hpehꞈ ve, yawˇ ve mvuhˇ miˬ leh yawˇ ve kanˇ pon. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw yaˇ hui shaˉ tiꞈ maˇ te, haꞈ shaˉ ve maˇ peuˬ sheˍ, te luˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nyi sheˍ. Haꞈ shaˉ ve maˇ lawꞈ sheˍ, te luˬ chehˇ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. Nawˬ geh lo cawˬ ve maˇ cawˬ ve, G'uiˬsha nyi ve maˇ heˆ. Nawˬ ve tanˇ tuˬ htaꞈ htawˇ yawˇ maˇ nyi. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ chaw yaˇ hui shaˉ tiꞈ maˇ te, haꞈ shaˉ ve maˇ peuˬ sheˍ, te luˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nyi sheˍ. Haꞈ shaˉ ve maˇ lawꞈ sheˍ, te luˬ chehˇ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. Haꞈ shaˉ ve maˇ peuˬ sheˍ, te luˬ chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ ve dawˇ hk'aˇ htaꞈ nyi sheˍ. Haꞈ shaˉ ve maˇ lawꞈ sheˍ, te luˬ chehˇ k'o, Awˬ pa G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. Awˬ pa G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. Teˇ g'aˇ le k'o G'uiˬsha bon shiˍ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon tanˇ tuˬ teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ-a veuˬ. Awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ ve htaꞈ hpanˍ ceˬ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, ca k'oˆ maˇ peuˬ ve awˬ bon laꞈ shawˍ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ hui nyi ma hk'aw cawˬ ve hk'e, chiˇ aꞈ chehˇ ve tanˇ tuˬ pun tanˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve hpehꞈ ve teˇ chi pun teˇ pun mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui dawˇ cheˆ taˍ ve pun tanˇ shiˉ tanˇ teˇ hpaˍ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. Nawˬ piˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a ve yoˬ. Nawˬ piˇ laˇ htaˇ ngaˬ hui g'a haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui g'a yehˇ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ nawˬ ve deˇ deˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ haꞈ shaˉ yehˇ k'ai puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve awˬ to nyi ma co-a leh a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ ve hk'e, nawˬ ve mvuhˇmiˬ nawˬ ve kanˉ awˬ pon k'awꞈ yehˇ laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha awˬ vuiˬ yuˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh g'aˇ va ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ puiˉ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui teˇ nyi shiˉ g'a kaˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve G'uiˬsha ve liꞈ hpu teˇ nyi taw htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 36. Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 36. Daˍviˆ lehˬ, yawˇ ve teˇ co-e awˬ hk'aw lo G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e te peuˬ hk'awꞈ nawˉ suh ve yoˬ. Yawˇ ve awˬ puˍ awˬ pi teˇ hpaˍ geh shu yawˇ htaꞈ taˍ leh, yawˇ kuiˇ k'ai loꞈ k'ai ve yoˬ. Nyiˇ taw teˇ taw, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ ka naˉ ve 5 ka naˉ 17 te leh 19 awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Liꞈ hpu hk'aw k'oˆ taˍ ve, Caˬ shiˍ naˆ chehˇ ve nuˇ mawꞈ k'aw htaꞈ nawˬ maˇ g'a hoˆ taˍ. Peuˬ leh kanˉ te shehˍ hpaˇ lehˬ g'aˇ hpfuhˇ g'a cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o shehˆ g'aˇ maˇ cawˬ ve k'o, awˬ hoˉ chaw mawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ taˍ na. Teˇ hkui hk'a peu-eˬ awˬ pon teˇ geh bon lawˬ veuˬ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, g'a hpehꞈ g'a hkanˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha nawˬ maˇ mawˬ ve, nawˬ maˇ shiˍ ve teˇ ceuˬ kaꞈ teˇ law kaꞈ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha mawˬ chehˇ, shiˍ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi ve awˬ pon G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la ve kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve htaꞈ pa taw ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi coronavirus awˬ hpfuhˇ ma COVID-19 a naˍ ceh teˇ ceuˬ miˬguiˬ teˇ maˬ hk'a peu-eˬ pehˇ zuhˆ k'ai leh, chaw nyiˇ laˬ hpaˆ hk'a gaˬ pehˇ k'ai ve teˇ maˇ heˆ, chaw shehˆ shehˆ hpaˆ hk'a gaˬ kaꞈ a naˍ chi htaꞈ pa taw g'a suh k'ai peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hk'awꞈ nawˉ laꞈ sha laꞈ mehˍ lo kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ chi ma ma cawˬ taˍ ve htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ a naˍ chi ve htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ, a naˍ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ g'a suh k'ai tuˬ, maˇ g'a luˬ k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ chehˇ sheˍ ve pa taw, ngaˬ hui naˍ paw g'a kaˇ ve ceh, ngaˬ hui mehˆ shiˍ g'a mawˬ ve ceh, ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo a ciˉ ciˉ ca dawˇ hkiˉ ve ceh yoˬ. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve ngaˬ hui awˬ hk'oˆ biˇ lawꞈ jaˇ ve htaꞈ ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. A naˍ chi mehˉ k'ai ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo g'awˬ yuˬ laˇ leh, nawˬ ve toꞈ laꞈ k'uˉ awˬ hawˉ lo chehˇ tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ k'awꞈ lawˬ hkawˉ ve yoˬ. A naˍ chi htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Chaw naˬ laiˉ g'aˇ a naˍ chi awˬ hk'aw lo na-e la peuˬ. Chaw yaˇ laiˉ g'aˇ naˬ chi htaꞈ tawˍ daꞈ leh g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve yoˬ. Naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ te taˍ ve awˬ nyi maˇ biˇ sheˍ ve chaw teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hkehˇ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ha k'aˉ leh chaw naˬ teˇ hpaˍ htaꞈ gu na-e laˇ sheˍ. G'a hpehꞈ la ve g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, nyi ma awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ ve cawˬ leh G'uiˬsha htaꞈ dawˇ law puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˬ ve gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo nawˬ chehˇ leh gaˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh a naˬ chi ve awˬ hpfuhˇ ma g'a hkanˍ maˇ jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ awˬ nu chaw maˇ heˆ. USA hpawˇ lo chehˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ leh Europe mvuhˇmiˬ hpawˇ lo chehˇ ve mvuhˇmiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chaw naˬ maˇ jaˇ-oˬ. Chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ-oˆ. Venˇbaˆ cawˬ k'o kaꞈ hpehˇ laˇ-oˆ. Nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ yehˬ le le, teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ tehꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ shaˍ te shaˍ maˇ la chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, teˇ ha awˇ chi hpaˆ gaˬ peuˬ ve yoˬ. Mehˉ k'ai tuˬ ce k'ai tuˬ awˬ pon, na-e ve chaw teˇ hpaˍ na-e chehˇ peuˬ ve hk'e le hk'a peu-eˬ k'awꞈ na-e tuˬ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ lo chehˇ leh naˆ tsuhˇ gu piˇ chehˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ, a naˬ hpfuhˇ ma chi maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. Yawˇ haꞈ pehnˇ nyi ma luˬ ve hk'aw gu chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ laˇ sheˍ. A naˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ paˇ lo chehˇ leh awˬ ceˬ g'a te chehˇ ve naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ, mvuhˇ lawꞈ k'aw mvuhˇ hpeuꞈ maˇ zuhꞈ maˇ jehˇ ve hk'aw lo g'a haꞈ shaˉ k'ai chehˇ htaˇ, G'uiˬsha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ sheˍ. Yawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hk'aw a naˬ htaꞈ maˇ g'a hkanˍ tuˬ awˬ pon, saˍ laꞈ g'oˍ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ geh nawˬ chehˇ leh gaˬ laˇ-oˆ. A naˬ awˬ pfuhˇ ma chi hk'aˬ hk'e te tawˍ g'a tuˬ ve, hk'aˬ hk'e te mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ htaꞈ cuˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ chaˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw lo a naˬ htaꞈ hk'a leh g'aꞈ ca leh g'aꞈ chaˍ leh, a naˬ chi mehˉ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a naˬ htaꞈ fanˬ tuˬ awˬ pon, a naˬ htaꞈ gu na-e tuˬ ve naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ te tawˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, cuˇ yiˍ cawˬ paˍ cawˬ ma teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. A naˬ chi htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ g'a gaˬ la tuˬ awˬ pon, fanˬ taˍ ve fuiˍ chehˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ moˍ le geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha-oˬ, chaw chi ma awˬ pon maˇ g'a luˬ maˇ g'a sheˆ tuˬ kanˉ te chehˇ ve hk'oˆ G'uiˬsha haꞈ yuˬ piˇ leh, teˇ g'aˇ le le chehˇ ha cawˬ sha cawˬ leh, tawˍ taˍ ve kanˉ htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha-oˬ, a naˬ chi ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, dawˇ yaꞈ yonˍ yaꞈ kuiˬ cawˬ ve သံသယလူနာ law nyi taˍ ve chaw naˬ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve tehˆ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, a naˬ chi ve maˇ heˆ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, a naˬ chi maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui bon lawˬ ve yoˬ. သံသယလူနာ teˇ hpaˍ geh kaꞈ nawˬ chehˇ leh ha k'aˉ piˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, teˇ kaˬ lo k'ai k'awꞈ la ve htaꞈ pa taw, a shu yawˇ ve yehˬ hk'aw lo shehˆ shiˉ 21 nyi hk'a gaˬ oˇ quarantine g'a te taˍ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Nyi ma maˇ g'a haꞈ g'awˇ tuˬ, nyi ma maˇ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ, nyi ma maˇ g'a hpehꞈ bawˬ tuˬ awˬ pon, yawˇ teˇ hpaˍ geh nawˬ haꞈ shaˉ laˇ sheˍ. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va chehˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ yonˍ ve nyi ma k'aꞈ hk'a biˇ piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a pa uˉ cawˬ ve dawˬ e chehˇ ve yehˬ k'a yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ nyiˇ shiˉ hpaˆ, ngaˬ hui chehˇ taˇ peuˬ chi teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo lehˬ 21 nyi biˇ peuˬ. Yawˇ geh lo dawˇ haˍ tuˬ ve a naˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha ponˬ piˇ ve yoˬ. Bon hawˉ lo yawˇ htawˇ awˬ baˬ lo k'awꞈ tawˆ gaˬ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a g'uˇ suhˍ cawˬ ve kanˉ htaꞈ k'awꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, a shaꞈ mawˇ ve a piˇ htaꞈ tanˬ leh a shaꞈ i jaˇ ve yawˇ ve awˬ hawehˉ ehˉ teˇ g'aˇ hk'a gaˬ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, daꞈ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A naˬ chi htaꞈ maˇ g'a pfuhˇ sheˍ, maˇ g'a hkanˍ sheˍ ve shu hpehꞈ ve ceh kaˇ chehˇ mawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ, nyi ma maˇ uiˍ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ leh, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve hawˉ lo teh taˍ ve awˬ liˇ htaꞈ na yuˬ leh a shu yehˬ hk'aw hk'a leh chehˇ puiˉ tuˬ, teˇ caˇ paˍ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ awˬ hk'a leh loꞈ leh teˇ caˇ meuˬ caˇ g'a hpehꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. A naˬ chi mehˉ k'ai ve peuˬ k'ai ve awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui teˇ hpaˍ bon yehˬ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ awˬ cuˇ lonˉ teˇ geh k'awꞈ hpawnˬ hpoˆ leh G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a ve awˬ nyi awˬ haˉ htaꞈ ngaˬ hui dawˇ law chehˇ ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ga laˇ g'a ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ haˉ oˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ pon nawˬ piˇ laˇ-oˆ tehꞈ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ lehˬ ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo bon maˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi tehꞈ fuiˍ teh taˍ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te leh oˉ k'oˍ pui bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a peu-eˬ bon lawˬ ve jehˇ taˍ ve pa taw, a uiˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ tcuhˉ tcuhˬ maˇ cawˬ taˍ. Yaꞈ hk'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve kanˉ te ve chaw teˇ hpaˍ chi ma ma nawˬ piˇ laˇ chehˇ ve htaꞈ ca g'aw nyi leh ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ. Maˍ mvuhˇ miˬ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ nyiˇ g'aˇ nyiˇ yehˬ k'a chehˇ leh kanˉ g'a te chehˇ ve, Laˇ hoꞈ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo hiˉ g'aˇ, Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ, ngaˬ hui မြို့နယ်စည်းဝေး awˬ hk'aw lo ngaˇ g'aˇ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ leh ha lehˬ bon hkawˇ kanˉ awˬ hk'aw lo 19 g'aˇ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ co-e mvuhˇ awˬ hk'aw lo caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve media ve kanˉ awˬ hk'aw lo shehˆ g'aˇ, hk'a peu-eˬ 40 g'aˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le ve awˬ co-e awˬ meh maˇ k'oˆ maˇ g'aw g'a kaꞈ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ shiˍ taˍ ve pa taw nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a naˬ awˬ hpfuhˇ ma ceuˬ teˇ ceuˬ tawˆ la ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te ve lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ geh lo taˆ la leh te ve kanˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ hk'oˆ chaw yaˇ geh te ve pa taw shu geh maˇ g'a k'ai, chaw moˍ maˇ g'a hpawnˬ hpoˆ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui te tuˬ kanˉ maˇ cawˬ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Dawˇ law kuiˬ maˇ mawˬ ve hk'e hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha-oˬ, gawˬ lehˬ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ k'o gawˬ lehˬ chehˇ nyi ma gu leh bon lawˬ leh, awˬ g'uˇ suhˍ kanˉ awˬ pon dawˇ law g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, nyi ma pfuhˇ leh G'uiˬsha kuˬ yuˬ laˇ leh chiˇ aꞈ leh te ve kanˉ hpehꞈ ve pa taw, g'a caˇ g'a dawˬ ve, aˉ yaˇ mui hk'awˇ mvuh ve daꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ maˇ te leh, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ chehˇ kuiˬ g'a te ve chehˇ kuiˬ teˇ kaˬ lo hk'a biˇ te hawˆ g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. A shu yawˇ te ve kanˉ htaꞈ te biˇ tuˬ, te hawˆ tuˬ, te daꞈ tuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui htaꞈ co ha hpawˇ lo sheh k'ai laˇ chehˇ ve awˬ hoˉ naˬ chi ma ma cawˬ taˍ ve htaꞈ, ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ htawˇ nyi mawˬ ve awˬ hk'aw lo, taˍ uiˍ piˇ puiˉ tuˬ, yawˆ yan piˇ puiˉ tuˬ, na g'a piˇ puiˉ tuˬ, haꞈ daꞈ puiˉ tuˬ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn hawꞈ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, bon kanˉ te chehˇ ve shaꞈ shaꞈ ma teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh maˇ k'oˆ, nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ tehꞈ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ hk'aw chehˇ ve saˍ laꞈ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ ceh maˇ heˆ. Nehˬ suh venˇ awˬ hk'aw, awˬ hpawˇ chaw awˬ hk'oˆ, aˬ teˇ chaw awˬ hk'oˆ, maˇ miˬguiˬ awˬ hk'oˆ, miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh kanˉ te chehˇ ve tcuh yaˇ caˇ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw leuˉ leh yehˇ laˇ leh, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tcuh laˇ tuˬ, yaꞈ nyi bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve awˬ lawn teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve shaˍ Shaˍdraˆ leh shaˍ ma Hkeˍsaˉ miˇ hui yehˬ k'a taˍ laˬ ve, ponˬ laˬ ve 24 nyi htaˇ, 10 hk'awꞈ biˇ taˉ peuˬ. Yehˬ k'a taˍ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve bon pa taw, uˉ taˍ lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ g'a te ve, a shu yawˇ ve awˬ pfuhˍ awˬ pi chehˇ kuiˬ lo chehˇ leh kanˉ g'a te ve, yaꞈ nyi Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw lo k'awꞈ chehˇ leh kanˉ g'a te ve, hk'aˬ k'aw lo k'ai maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon hawˉ lo g'a ponˬ laˬ taˉ ve, yehˬ k'a g'a hpehꞈ laˬ taˉ ve 10 hk'awꞈ ve awˬ yanˇ awˬ pon awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Hpu hk'awꞈ hpehꞈ ve 25 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, shi hk'awꞈ hpehꞈ ve 50 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, shehˉ Juˇbiˍliˍ awˬ hk'awꞈ hpehꞈ ve 75 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ maˇ k'oˆ, teˇ geh chehˇ tcuh laˇ tuˬ, teˇ geh haꞈ daꞈ tcuh laˇ tuˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve yaˇ paˍ shaˍ Shaˍdraˆ leh shaˍ ma Hkeˍsaˉ miˇ ve yehˬ k'a k'oˆ, daꞈ ve awˬ bon chi naꞈ piˇ leh uˉ hpu paˇ hpu hpehꞈ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ ha lehˬ dawˇ sha biˇ ve, daꞈ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a yawˇ hui hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a taˍ ve 10 hk'awꞈ biˇ la ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, laˬ tuˬ ve shawˉ pawˍ k'o, yawˇ ve yaˇ miˇ uiˍ naˬ dawˇ bon laˇ k'awˇ hk'awꞈ biˇ peuˬ. A shaꞈ k'awˇ hk'awꞈ biˇ la htaˇ hk'a gaˬ, awˬ pa e haꞈ shaˉ ve awˬ hawˉ lo uiˍ la ve liꞈ g'a heˆ ve shiˍ la puiˉ la chehˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa e lehˬ awˬ to htaꞈ hu uiˍ g'a kaꞈ nyi ma htaꞈ hu uiˍ maˇ g'a ve pa taw, G'uiˬsha-oˬ, awˬ pa e geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ kaꞈ, k'awˇ hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te leh awˬ to kaꞈ, nyi ma kaꞈ co ha kaꞈ teˇ geh uiˍ la leh, G'uiˬsha kaꞈ chaw yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh g'aˇ va g'a ve yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ, yaˇ miˇ dawˇ bon laˇ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ ve hk'e, awˬ nyi paˍ hpehꞈ ve ca gaˇ bon shiˉ awˬ hk'oˆ maˇ k'oˆ, yawˇ yehˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yawˇ hui ve yaˇ teˇ wehˆ teˇ g'aˇ le le geh lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha nawˬ chehˇ piˇ leh, teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ-oˬ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ G'uiˬsha nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw yuˬ yehˇ piˇ sheˍ. Yehˬ k'a taˍ ve 10 hk'awꞈ biˇ ve awˬ yanˇ te g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'a leh chiˇ aꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ chiˇ aꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha nawˬ haꞈ yuˬ leh awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ piˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Yawˇ yehˬ k'a ceh tiˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ, ngaˬ hui mvuhˇ ceˇ tuˬ venˇ chi hk'aˬ ceˬ chi ceˬ hpawˇ lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve a shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, co zuhˬ ha zuhˬ ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'a shuˍ, haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ leh, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma awˬ hk'aw dawˇ tcuhˆ dawˇ miˇ te yonˍ yeˬ chehˇ ve pa taw, a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ, a shaꞈ teꞈ hkawˇ maˇ nawˇ lawꞈ lawꞈ G'uiˬsha ve awˬ bon g'a taˍ ve htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve aˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh hpehꞈ k'ai tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le geh nawˬ chehˇ leh teˇ g'aˇ le le hk'oˆ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ Teˇ maˬ le le k'oˆ kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ bon kanˉ te chehˇ ve yehˬ k'a cawˬ ve hk'e, a suˉ yaꞈ kanˉ te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. A suˉ yaꞈ kanˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ 60 hk'awꞈ hk'a gaˬ te hpehꞈ ve pa taw, 60 hk'awꞈ piˇ leh peˍ seˍ ngaˬ taˇ hk'a gaˬ kanˉ hk'a yaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ, mvuhˇmiˬ a cuˇ yaꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw te chehˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ le le yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ ve hk'e, hpu shi mawˇ jeˬ htaꞈ awˬ puiˉ yuˬ tawˆ leh taˇ kanˍ te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ haˍ jaˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Fuiˍ g'a kaꞈ haw maˇ g'a ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha-oˬ, ga laˇ paˍ G'uiˬsha cawˬ sheˍ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te leh hpu peunˇ yuˬ tawˆ ve hk'e le kanˉ te leh, awˬ yawˬ mehꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon yehˬ k'a teˇ hpaˍ taˇ kanˍ te caˇ chehˇ teˇ g'aˇ le geh nawˬ chehˇ leh ga laˇ sheˍ. Mvuhˇmiˬ chaw ceuˬ la daꞈ la tuˬ awˬ pon, a cuˇ yaꞈ maˇ heˆ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, a shu yawˇ ve Laˇ huˍ chaw ceuˬ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ laˇ ceuˬ teh leh maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le yoˬ law k'o kaꞈ, a shu yawˇ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ gu taˍ ve kanˉ hk'a hk'a suhˍ chaw ceuˬ awˬ pon kanˉ hk'a leh te piˇ g'a ve, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ teˇ deˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ nawˬ geh chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ceˇ caˬ hu caˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ naˬ beuˬ naˬ haiˬ htaꞈ g'a peuˬ leh ceˇ hk'a leh hu g'a hawˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ceˇ vuiˬ ceˇ hawˇ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ ceˇ hk'a leh vuiˬ g'a hawˇ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ lawn k'o ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ ceˇ vuiˬ ceˇ hawˇ ve lehˬ, G'uiˬsha-oˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ miˬ tcuhˉ maˇ hpaw laˇ k'o, vuiˬ g'a kaꞈ hawˇ maˇ g'a ve awˬ ti hpehꞈ ve yoˬ. Miˬ tcuhˉ teˇ hpaˍ awˬ yanˇ cawˇ ve hk'aw hpaw laˇ hpehꞈ tuˬ, g'a hawˉ taˍ ve ceˇ teˇ hpaˍ naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ca dawˇ maˇ pawˍ ve awˬ ceuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh, awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˬ tehꞈ nawˬ htaꞈ g'aˇ va leh bon lawˬ ve yoˬ. Hkui meuˇ laꞈ meuˇ te ve, daꞈ jaˇ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ htaꞈ hk'a te g'a tuˬ chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ sheˍ. Yehˬ te ve laꞈ shaˉ maˇ te ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ, chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a cawˬ leh daꞈ ve biˇ ve yeˬ ve yehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh te g'a hpehꞈ tuˬ kaꞈ ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ yanˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo a shaꞈ hu ve kanˉ maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ yehˬ teˇ yehˬ teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ nyiˇ g'aˇ nyiˇ ceuˬ te caˇ chehˇ ve pa taw, teˇ nyi pon teˇ nyi kanˉ te g'a tuˬ ve kanˉ hk'a teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Teˇ nyi le chehˇ sha cawˬ sha tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ tuˬ, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ tuˬ, ka tiꞈ yeˬ daꞈ tuˬ, awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ tuˬ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw teˇ geh nyi ma pfuhˇ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ bon naꞈ laˇ-oˬ. Awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ tuˬ, beuꞈ daꞈ tuˬ, yaꞈ daꞈ tuˬ, hpaˆ daꞈ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve beˬ ve lawˇ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ htaˇ, G'uiˬsha ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo beˬ ve lawˇ ve oˇ ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha uˉ peunˍ laˇ-oˬ. G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ tuˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ awˬ hk'aw lo g'a te chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, henˇ chehˇ jawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi mvuhˇ g'uˇ ve yaˇ henˇ ve jawˬ ve htaꞈ jehˇ taˍ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. A naˬ naˬ beuˬ chi teˇ maˬ htaꞈ pa taw chi hk'awꞈ ha pa hkawꞈ maˬ gaˬ kaꞈ cuˇ yehˬ k'awꞈ hpaw tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nyi ma maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ awˬ pon hk'a leh dawˇ law chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ leh, daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve, maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve yaˇ hu duˬ hu kuiˬ awˬ hk'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ G'uiˬsha uˉ peunˍ leh sheh yuˬ laˇ tuˬ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ chehˇ ha cawˬ ha chehˇ k'o G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ gawˬ kuiˬ htaꞈ gu na laˇ sheˍ. Chehˇ ha cawˬ sha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ sheˍ. Naˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo tu gaˬ hpehꞈ tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ vuiˬ htaꞈ ponˬ taˉ leh tawˆ la ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e, nyi ma awˬ suhˉ chaw awˬ suhˉ pa leh a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ sheˍ ve teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ tawˆ la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ venˇbaˆ htaꞈ chaꞈ htawˇ venˇbaˆ yaˇ htaꞈ haꞈ ve yoˬ. Venˇbaˆ, a shu yawˇ venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hpehˇ laˇ leh, htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh ha k'aˉ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui yehˬ k'a teˇ maˬ le le G'uiˬsha ve awˬ bon loˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ chehˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ g'a va chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ lawꞈ k'aw htaˇ mvuhˇ nyi g'uˇ htaꞈ cuˇ leh maˇ k'oˆ gaˬ la puiˉ ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, taˇ hkuiˇ htaˇ naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo gaˬ la puiˉ ve naˬ beuˬ naˬ haiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, ngaˬ hui tawˍ daꞈ hkaˍ daꞈ maˇ g'aˇ ve kawˆ tuˬ ve ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve haiˬ ve awˬ ha hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ htaˇ, oˇ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ponˬ tcuh laˇ sheˍ. Mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ leh, awˬ nyi awˬ suhˉ lo a shaꞈ g'a teꞈ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui geh lo gaˬ la chehˇ ve, hpehꞈ bawˬ ve dawˇ haˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ awˬ meuˇ meuˇ mehˉ k'ai leh, mvuhˇ nyi tawˆ la leh awˬ g'euˆ g'a mawˬ ve hk'e le ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi nawˬ geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ chehˇ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui mvuhˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ lo chehˇ taˍ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, teˇ g'aˇ le le ve awˬ ceˇ awˬ meh htaꞈ kuˬ leh hteꞈ leh bon lawˬ maˇ g'a kaꞈ, ngaˬ hui hk'a peu-eˬ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo tcuhˉ daꞈ caˉ daꞈ taˍ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui lehˬ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ hpehꞈ leh nyi ma teˇ shiˉ tiˉ taˍ leh bon lawˬ chehˇ htaˇ, teˇ g'aˇ le le ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ laˇ leh, teˇ g'aˇ le le venˇ baˆ htaꞈ kaꞈ hpehˇ laˇ leh, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ yaꞈ nyi hk'e htaꞈ k'awꞈ g'a miˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ shiˉ kaꞈ ma ve a shaꞈ teꞈ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve hk'a peu-eˬ hk'oˆ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh haꞈ shaˉ leh bon naꞈ gaˇ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo ngaˬ hui bon lawˬ leh chiˇ aꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ ha k'aˉ leh, venˇ baˆ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ-oˆ tehꞈ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ k'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui bon hkawˇ htaꞈ maˇ haꞈ yuˬ sheˍ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ teˇ maˬ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon, K'a mvuhˇ miˬ 316 maˬ, K'a mvuhˇ miˬ 316 maˬ. K'a mvuhˇ miˬ naˍ baꞈ 316, Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo, Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ve yawˇ ve awˬ pon shehˆ pui cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ mvuh-a veuˬ. Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ ha lehˬ ve, ha lehˬ jaˇ ve, Jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hk'a dehꞈ te chehˇ htaˇ, dawˇ sha gaˇ sha hk'a biˇ cawˬ. Jawˇmawˇ pon ngaˬ kanˉ te htaꞈ, peuˬ ve hk'e g'a hteˇ te sha. Jawˇmawˇ kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ dawˇ sha jaˇ yoˬ. Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ ha lehˬ ve, ha lehˬ jaˇ ve, mvuhˇ cha htaꞈ mvuhˇ hoꞈ htaꞈ ngaˬ k'a muiˬ k'a chehˇ. Jawˇmawˇ kanˉ awˬ lawn k'a chehˇ. Jawˇmawˇ pon ngaˬ kanˉ te htaꞈ, peuˬ ve hk'e g'a hteˇ te sha. Jawˇmawˇ kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ dawˇ sha jaˇ yoˬ. Jawˇmawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ ha lehˬ ve, ngaˬ ha lehˬ ve, ha lehˬ jaˇ ve, ngaˬ hk'a cawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ tanˇ piˇ ve, yawˇ ve kanˉ awˬ pon piˇ ve, Jawˇmawˇ pon ngaˬ kanˉ te htaꞈ, peuˬ ve hk'e g'a hteˇ te sha. Jawˇmawˇ kanˉ htaꞈ te chehˇ htaˇ, ngaˬ ha lehˬ jaˇ dawˇ sha jaˇ yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo bon kanˉ te paˍ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ lawn htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ pehnˇ gaˇ ve yoˬ. Coronavirus awˬ hpfuhˇ ma leh COVID-19 ve a naˍ chi teˇ maˬ pa taw, chi teˇ hkui ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, hk'aˬ hk'e k'oˆ tuˬ lo hoi lo jaˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'oˆ lo le, hoi lo jaˇ hpehꞈ ve. Aˬ ma hoi lo jaˇ hpehꞈ ve le k'oˆ k'o, ngaˬ hui ve bon kanˉ te ve, ngaˬ hui ve ciˉ cawˬ saˍ laꞈ te ve k'oˆ ve chaw, community base awˬ hkuiˉ, chaw moˍ chaw cuˉ htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve, ciˉ cawˬ yaˇ chaw awˬ hkuiˉ puiˍ te leh bon kanˉ te ve, chaw awˬ hkuiˉ puiˍ te leh kanˉ te ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a chaw taˇ hpoˆ chaw taˇ cu k'oˆ laˇ k'o, bon yehˬ hk'aw lo bon maˇ g'a lawˬ laˇ k'o, ciˉ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ k'aˍ puiˍ lo g'a te chehˇ ve. Awˬ k'o bon tcuhˉ puiˍ kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ kanˉ te kuiˬ a shu le chaw geh tiˉ hpehꞈ pa taw, chaw geh maˇ k'ai g'a pa taw, aˉ hk'aw lo ceh naˬ beuˬ ngaˆ hk'e te teˇ g'a te jo baˬ ve. K'o a chaw geh maˇ g'a k'ai k'o, bon kaꞈ maˇ g'a maˍ-o ve, bon kaꞈ maˇ g'a lawˬ piˇ-o ve, awˬ moˍ awˬ cuˇ teˇ geh hpoˆ leh kanˉ maˇ g'a te ve, haˍ kuiˬ chi teˇ hpaˍ ca tawˆ la nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ te ve, bon kanˉ te leh ha pa hpfuhˇ caˇ chehˇ ve, bon kanˉ te chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ ve k'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ, a shu yawˇ kanˉ te chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e ceh ve law le k'oˆ ve htaꞈ mawˬ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ maˇ cawˬ a laˇ k'o, hk'aˬ hk'e k'ai tuˬ law le. suhˆ mvuhˇ kuiˬ hk'oˆ lo na baˬ ve hkawꞈ tehꞈ hk'e le yoˬ. Oˇ k'o awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ kaꞈ maˇ tawˆ la mawˬ, ngaˬ hui bon kaꞈ maˇ ca maˍ la mawˬ, bon kaꞈ maˇ lawˬ laˇ mawˬ, shinˉ nyi kaꞈ bon hkawˇ kaꞈ maˇ g'a kaˇ-oˬ. Liꞈ hpu a hpeuꞈ kaꞈ hpeuꞈ miˬ maˇ shiˍ, liꞈ hpu taw oˇ ve teˇ taw hk'awꞈ cawˬ naˍ kaꞈ maˇ shiˍ. Teˇ shiˉ le le k'o hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a kaˇ chehˇ pa taw, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ hui liꞈ hpu g'aw laˇ ve, liꞈ hkawˇ k'a laˇ ve g'a kaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ hkawˇ liꞈ hpu g'aw ve kaꞈ, a shu yawˇ hk'oˆ g'a g'aw ve k'awꞈ te laˇ ve teˇ yanˇ hpeuꞈ miˬ maˇ shiˍ la ve, chi hk'e hpehꞈ laˇ htaˇ a htoꞈ ma ve chi k'awꞈ mawˬ la le k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, awˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ hoꞈ a ve k'oˆ ve chi a, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ lo ngaˬ hui maˇ shiˍ ve, ngaˬ hui maˇ na g'a ve, ngaˬ hui maˇ te g'a ve, ngaˬ hui maˇ puiˉ g'a ve, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui awˬ vuiˬ maˇ yuˬ g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ve bon hpawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ chi awˬ vuiˬ yuˬ laˇ chehˇ ve law tehꞈ, k'awꞈ dawˇ law la chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ k'o, bon maˍ tuˬ maˇ cawˬ leh k'ai kuiˬ maˇ cawˬ leh, a loˍ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ maˇ heˆ-oˬ naˍ dawˇ chehˇ ve hk'e le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'o, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ maˇ laˬ laˇ pa taw, ngaˬ chi saˍ laꞈ hui maˇ chehˇ laˇ k'o, saˍ laꞈ hui maˇ maˍ laˇ k'o, ngaˬ meh teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ a ve law tehꞈ k'awꞈ jawˬ la ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi chi hk'awꞈ teˇ pawˆ ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon maˍ paˍ htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ yanˇ chi htaꞈ taˍ leh, ngaˬ hui bon saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, maˇ hkawˇ cawˬ ve le. ရှင်းလည်း လျှောက်သာ၊ ပြားလည်း စွဲသာ။ Faˆ shawehˇ ehˉ kaꞈ k'ai sha tuˬ, pehˇ ehˉ kaꞈ hk'a leh awˬ k'aˆ hk'a leh chiˇ g'a tuˬ ve, nyiˇ hpawˇ nyiˇ law hawˍ daꞈ ve bon hkawˇ awˬ hk'aw lo teˇ geh k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve awˬ ngaˬ hui ma ve tawˇ kuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve, suhˆ k'aˉ teˇ maˬ pehˇ teˇ hk'oˆ chu ca chiˇ la ve chaw, chi hk'e ve suhˆ k'aˉ awˬ hk'oˆ chiˇ a ve hk'e te g'awehˆ te chiˇ a ve pa taw, awˬ hawˉ kaꞈ awˬ na k'aꞈ chiˇ a pa taw, suhˆ cehˬ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'uiˇ toˇ pawˆ toˇ te chehˇ ve faˆ shawehˇ ehˉ chi k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Pehˇ maˇ hpaw, faˆ shawehˇ k'ai maˇ gaˬ. Ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ k'ai chehˇ ve k'oˆ ve faˆ shawehˇ k'o, ngaˬ chaw chiˇ a ve ngaˬ maˇ hpaw k'oˆ ve, awˬ leh meuˇ hkawꞈ tehꞈ geh k'ai leh ca jehˬ ve nyi htaˇ, oˇ hk'e k'o pehˇ awˬ nawˬ hk'e leh suhˆ k'aˉ hawˇ kaꞈ chiˇ, suhˆ k'aˉ hawˇ chiˇ. Oˇ hk'e k'o awˬ hk'oˆ faˆ shawehˇ ehˉ k'ai g'a ve yoˬ tehꞈ, pehˇ kaꞈ suhˆ k'aˉ hawˇ chiˇ leh, faˆ shawehˇ kaꞈ suhˆ k'aˉ hk'oˆ k'ai g'a ve, chi a ma hkawˇ k'o, ပြားလည်း စွဲသာ၊ ရှင်းလည်း လျှောက်သာ။ Nyiˇ hpawˇ nyiˇ law cawˇ ve hawˍ ve htaꞈ k'oˆ chehˇ ve. Yaꞈ taw nyiˇ hpawˇ nyiˇ law hawˍ ve hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha ve kanˉ te k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ shiˉ kanˉ chi leuˉ leh uiˍ la tuˬ yoˬ. Saˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ saˍ laꞈ g'a hteꞈ te, bon kanˉ te, ciˉ cawˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ laꞈ geh teˇ geh g'a hteꞈ kaꞈ chiˇ leh k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, kanˉ chi uiˍ la mvuh la tuˬ ve. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ awˬ bon naꞈ htaˇ, bon yaˇ shiˉ yaˇ ceh awˬ bon naꞈ piˇ maˇ heˆ, saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ceh awˬ bon naꞈ piˇ maˇ heˆ. Bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ bon naꞈ k'o, nawˬ hui htaꞈ cuˇ leh chi bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a piˇ, bon kanˉ te paˍ teˇ hpaˍ nawˬ hui awˬ bon g'a k'o, nawˬ hui g'a cuˇ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ bon g'a piˇ k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha te ve kanˉ hk'aˇ teˇ maˬ tehꞈ ve law. 1 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 17 maˬ ka naˉ 6 te 16 awˬ hk'aw lo, 8 te leh 16 awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ Eˇliˇyaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ leh mvuhˇ goˇ miˬ hkehˇ hpehꞈ leh, tiˇ caˆ hk'aˇ caˇ maˇ leh meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ la htaˇ, Siˉdonˍ mvuhˇmiˬ hpawˇ lo cawˬ ve Zaˍlaˍtaˆ venˇ hk'aw lo cawˬ ve mehˇchawˇma geh k'ai ve, mehˇchawˇma k'o kaꞈ yawˇ awˬ leh meuˇ teˇ pawˆ caˉ k'o meuꞈ suh tuˬ te ve, shaˍlonˍ chu chi maˇ leh jawˬ meuꞈ chi maˇ cawˬ ve, Eˇliˇyaꞈ iˉ kaˆ lawˬ dawˬ ve ca nyiˉ taw piˇ-a te hkaoˍmonˇ kaꞈ ciˉ caˍ laˇ k'oˆ ve, nawˬ ve G'uiˬsha cuˇ leh ngaˬ hkanˍ ve yoˬ. Jawˬ meuꞈ chi maˇ leh shaˍlonˍ chu chi maˇ tiˉ cawˬ ve chi htaꞈ te caˉ k'o ngaˬ hui awˬ e awˬ yanˇ meuꞈ suh tuˬ awˬ pon gu-a ve yoˬ k'oˆ ve, Eˇliˇyaꞈ k'oˆ piˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh awˬ hk'aw lo hkanˍ ve yoˬ. Meuꞈ ve kaˆ ve chi ve maˇ poˬ k'ai ve ceh ceh nawˬ hui ve mawˇ jeˬ chi maˇ g'a yawˇ k'ai k'oˆ ve. Yawˇ mehˇchawˇma chi kaꞈ yawˇ geh iˉ kaˆ yuˬ laˇ leh caˇ tuˬ yuˬ leh Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇliˇyaꞈ kaꞈ meuꞈ ve kaˆ ve awˬ yanˇ chi peuˬ htaˇ hk'a gaˬ, mehˇchawˇma ve awˬ e awˬ yaˇ geh cawˬ k'o lo chehˇ leh teˇ nyi caˇ tuˬ g'a caˇ ve hk'e le, mehˇchawˇma awˬ e awˬ yaˇ kaꞈ Eˇliˇyaꞈ htaꞈ caˍ piˇ-a ve pa taw, hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ peuˬ ve awˬ hk'aw lo caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ cawˬ k'ai ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve yoˬ. Cawˬ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ leh bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, chi hk'e le hk'a shuˍ shuˍ nyiˇ hpawˇ nyiˇ law cuˇ daꞈ ga daꞈ leh awˬ bon cawˬ tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve law k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve 2017 hk'awꞈ teˇ hkui, Laˇ huˍ Media Ministry Laˇ maˇ maˇ bon maˍ hkawˇ 27 awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te ga piˇ te piˇ tuˬ ve awˬ lawn bon hkawˇ maˍ taˍ ve cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha teˇ g'aˇ teˇ kaꞈ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw saˍ laꞈ chi ve htaꞈ G'uiˬsha yehˇ jaˇ, saˍ laꞈ chi htaꞈ G'uiˬsha maˇ yehˇ ngaˬ hui maˇ k'oˆ tuˬ. G'uiˬsha yehˇ jaˇ k'oˆ chaw yawˇ a uiˍ jaˇ kuiˬ awˬ yehˇ tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve, i jaˇ kuiˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ k'o, i jaˇ ve hk'aw lo kanˉ g'a te tuˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve lehˬ, oˇ ha lehˬ bon hkawˇ hk'aˇ awˬ hk'aw lo te chehˇ taˍ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma yehˇ teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ chehˇ taˍ ve puˍ cawˇ hk'e teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, bon tcuhˉ peuˬ lo lehˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ bawehˇ chi mvuh mvuh g'a leh dawˬ taˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ pfuhˇ leh kanˉ te chehˇ ve chaw hk'a peu-eˬ kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a shuˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ G'uiˬsha suhˉ jehˬ k'o, ha lehˬ ve bon hkawˇ saˍ laꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ lehˬ awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ awˬ pon aˬ htoꞈ ma bon kanˉ te-a le tehꞈ G'uiˬsha maˇ na. Nawˬ ve hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ co shu ve co ha g'a tuˬ, nawˬ hk'aˬ ma chiˇ aꞈ te taˍ le tehꞈ teˇ tiˉ na tuˬ awˬ lawn k'o, ngaˇ hinˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ geh ngaˇ hinˉ g'a tuˬ ve htaꞈ G'uiˬsha dawˇ law ve, nyiˇ hinˉ g'a ve chaw teˇ g'aˇ geh nyiˇ hinˉ g'a tuˬ dawˇ law ve, teˇ hinˉ g'a paˍ k'o, teˇ hinˉ g'a tuˬ dawˇ law ve G'uiˬsha hpehꞈ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo saˍ laꞈ lonˉ tehꞈ k'oˆ ve aˉ yanˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ lehˬ, 114 g'aˇ hk'e cawˬ ve lehˬ, saˍ laꞈ lonˉ caˬ suh suhˍ teˇ shiˉ htaˇ suh, aˉ nyi suhˉ nyi k'o saˍ laꞈ lonˉ aˬ hpu saˍ laꞈ lonˉ caˬ nuˇ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ k'oˆ hk'awꞈ k'ai-oˬ. 112 g'aˇ aˉ yanˇ cawˬ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te chehˇ ve saˍ laꞈ 650 g'aˇ hpaˆ cawˬ taˍ ve awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha hk'a shuˍ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Oˇ Liꞈ hpu cuˇ yiˍ lonˉ kanˉ te chehˇ ve chaw G'uiˬsha leuˉ leh yehˇ ve, a pawehˇ chaw kanˉ te chehˇ ve chaw G'uiˬsha leuˉ leh yehˇ, မြို့နယ် te chehˇ ve G'uiˬsha leuˉ leh yehˇ ve, ceˇ caˬ hk'aw te chehˇ ve chaw G'uiˬsha cehˇ tiˉ yehˇ ve, maˇ heˆ. A shu yawˇ heh hk'aˇ yawˇ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le htaꞈ hk'a shuˍ a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ leh yehˇ laˇ chehˇ pa taw, maˇ shuˍ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui ca tehˆ nyi tuˬ maˇ loˍ. Hkui sheh te ve kanˉ naˍ hk'awˇ maˇ te. Chi pa taw naˍ hk'awˇ nawˬ lehˬ ngaˬ hkui sheh hk'e le kanˉ te maˇ g'a tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn ciˉ kaꞈ maˇ cawˬ. Mehˆ shiˍ te ve kanˉ laꞈ sheh maˇ te. Chi pa taw laꞈ sheh awˬ nawˬ lehˬ ngaˬ ve mehˆ shiˍ hk'e le maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Awˬ to teˇ to awˬ hk'aw lo awˬ hk'eun hk'a biˇ cawˬ ve a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ te ve hk'e le, yaꞈ nyi miˬguiˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon G'uiˬsha kuˬ yuˬ leh leuˆ yuˬ ve chaw hk'a biˇ cawˬ ve, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ yawˇ chehˇ ve. Chi pa taw saˍ laꞈ chi htaꞈ G'uiˬsha yehˇ jaˇ, saˍ laꞈ chi htaꞈ G'uiˬsha yehˇ jaˇ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui a kaꞈ shu k'oˆ laˇ k'o, yaꞈ taw ve yoˬ. Maˇ heˆ. Ceˇ cawˬ yaˇ bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, tawˇ hkawˇ chi ve htaꞈ taˇ yehˇ taˇ yehˇ k'oˆ kaꞈ taˇ k'oˆ. G'uiˬsha lehˬ awˬ to teˇ to htaꞈ awˬ hk'eun hk'a biˇ piˇ leh a shu yawˇ ve awˬ hk'eun uiˍ k'o uiˍ ve kanˉ te ve, i k'o i ve kanˉ te ve hk'e le, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui chiˇ aꞈ leh te chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ shiˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ chehˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shi g'aw k'ai ve Tcuh yaˇ liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ 36 awˬ hk'aw lo Daˍviˆ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ tcuh ve awˬ yanˇ, yawˇ te tuˬ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ leh te aˉ hk'awꞈ nawˉ, suh leh shu yawˇ htaꞈ tuˍ piˇ leh hkuiˇ k'ai ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve, Daˍviˆ htaꞈ jawˇmawˇ te tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ htaˇ, yawˇ suh htaˇ hk'a gaˬ jawˇmawˇ ve kanˉ hk'a dehꞈ te peuˬ taˍ ve yoˬ. Daˍviˆ htaꞈ yawˇ shehˍ hpaˇ te tuˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ, jawˇmawˇ te tuˬ leuˆ yuˬ, jawˇmawˇ ve kanˉ htaꞈ te leh a taˍ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi teˇ shiˉ teˇ geh henˇ yuˬ gaˇ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ leh bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, nyiˇ hpawˇ nyiˇ lawn awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peu te taw teˇ k'o ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ, kanˉ te shehˍ hpaˇ chaw chaw teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Lehˬ teˇ pawˆ shaˍ tiꞈ k'awꞈ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, tawˇ uiˍ tawˇ mvuh yaw ve, htawnˍ ma tawˇ k'o, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui chaw yaˇ G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te g'a tuˬ ve le. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ maˇ heˆ. G'uiˬsha tcuh ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ te ve G'uiˬsha ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ k'oˆ teˇ k'o, hk'a dehꞈ te g'a ve chaw teˇ hpaˍ teˇ k'o k'oˆ hpehꞈ ve. Chi pa taw, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ tehꞈ a shu yawˇ awˬ to htaꞈ taˇ k'oˆ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ teˇ ceuˬ te k'ai chehˇ ve G'uiˬsha tcuh laˇ ve htaꞈ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ k'o, ngaˬ hui cawˇ taˍ ve awˬ hk'aˇ teˇ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ hk'e te ngaˬ hui te g'a tuˬ le. Yawˇ shiˍ ve hk'e ngaˬ hui maˇ shiˍ, yawˇ mawˬ ve hk'e ngaˬ hui maˇ mawˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ maˬ cawˬ ve a yeˇ uiˍ ve chaw, G'uiˬsha lehˬ chaw yaˇ htaꞈ yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw lo kuˬ leh tcuh ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ g'a mawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 1 ka naˉ 6, 7, 8 teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'aw nyi ve nyaˇ htaˇ, Yoˇhanˬ meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ htaꞈ leuˆ yuˬ leh, yawˇ lehˬ awˬ g'euˆ awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˇ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. Ciˇ cawˬ saˍ laꞈ hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ. Bon tcuhˉ peuˬ lo kanˉ te maˍ maˍ htaꞈ awˬ vuiˬ g'awˆ paˍ hpehꞈ tuˬ chi ngaˬ hui awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve maˇ heˆ. A yeˆ uiˍ jaˇ ve chi aˬ htoꞈ ma law le. G'uiˬsha meh ngaˬ kuˬ a laˇ ve le, yawˇ ve kanˉ awˬ hk'aw G'uiˬsha maˇ kuˬ kuˬ a, kuˬ ngaˬ hk'aˇ ngaˬ hui ca g'uˇ te chehˇ ve laˇ. Chi teˇ maˬ a yeˆ uiˍ jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ yawˇ tcuh tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ tcuh ve teˇ yanˇ yawˇ kuˬ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ kuˬ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ teh taˆ, ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo tawˆ la, ngaˬ k'oˆ laˇ kuiˬ lo k'ai. G'uiˬsha kuˬ hkawˇ Aˍbraˍhanˍ hk'a leh kaˇ ve yoˬ. Moˉseˍ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ. Moˉseˍ, Moˉseˍ-oˬ, chehˇ kuiˬ chi daꞈ ve nawˬ hkuiˉ nuˇ haˉ k'ehˆ mehˍ. Moˉseˍ kaꞈ Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ htaˇ G'uiˬsha kuˬ hkawˇ kaˇ ve, G'uiˬsha kuˬ hkawˇ hk'a leh kaˇ ve k'oˆ ve chi ngaˬ mawˬ ve. Shaˍmuˍlaˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ yoˬ law. Bon yehˬ lonˉ awˬ hk'aw lo Eˇliˇ geh chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ ehˉ htaˇ kaꞈ Shaˍmuˍlaˆ-oˬ, Shaˍmuˍlaˆ k'oˆ htaˇ, Eˇliˇ kuˬ dawˇ teˇ hkui teˇ hkui ca nyi ve maˇ heˆ. G'uiˬsha kuˬ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Jawˇmawˇ Daˍviˆ kaꞈ oˇ ve hk'a shuˍ, yawˬ ehˉ hawˉ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ kuˬ yuˬ leh, jawˇmawˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ hk'aˇ gu piˇ ve. Oˇ Liꞈ hpu hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi taˍ leh nawˬ hui a chaw ca shehˍ hpaˇ te tcuh laˇ tuˬ, ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ, ngaˬ hk'aˇ suh laˇ-oˆ k'oˆ leh kuˬ ve law. Pawˇluꞈ yawˇ kaꞈ kuˬ laˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi pa taw G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh te k'ai chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon a yeˆ uiˍ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ meh awˬ taˍ na G'uiˬsha kuˬ a laˇ ve laˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ lawn peuˬ g'a na nyi tuˬ ve na nyi hkawˇ hpehꞈ ve. G'uiˬsha kuˬ a laˇ ve yoˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha kuˬ a ve k'o aˬ htoꞈ ma te k'oˆ laˇ ve le. G'uiˬsha tcuh a ve kanˉ nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'awꞈ cawˬ ve. Kuˬ a kuˬ a laˇ yoˬ k'oˆ ma, aˬ htoꞈ ma te k'oˆ naˍ a shiˍ k'oˆ ma k'oˆ k'o, a shu yawˇ kanˉ maˇ shiˍ, a shu yawˇ kanˉ yawˇ maˇ shiˍ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ chehˇ ve. A shu yawˇ ve kanˉ yawˇ maˇ shiˍ, mvuhˇ ciˇ a ve kaꞈ awˬ paˍ naˍ awˬ ma naˍ maˇ shiˍ k'oˆ hk'e le, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te tcuh kaꞈ ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve kanˉ maˇ shiˍ. A lehˬ bon hkawˇ saˍ laꞈ te tcuh hk'a leh bon hkawˇ saˍ laꞈ ve kanˉ maˇ shiˍ. Bon tcuhˉ peuˬ lo chehˇ leh shaˉ naˇ kanˉ te tcuh shaˉ naˇ kanˉ maˇ shiˍ. Awˬ moˍ awˬ tcuhꞈ hk'oˆ lo kanˉ vawˆ paˍ awˬ hoˉ lonˉ te tcuh kaꞈ kanˉ vawˆ paˍ awˬ hoˉ lonˉ aˬ htoꞈ ma g'a te cawˇ ve maˇ shiˍ. Maˇ shiˍ k'o maˇ shiˍ ve chaw chi teˇ hpaˍ pa taw kanˉ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ haˉ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha awˬ chaw htaꞈ kuˬ yuˬ ve teˇ yanˇ, yawˇ te puiˉ ve, yawˇ te hpehꞈ ve, yawˇ te g'a ve tehꞈ dawˇ leh yawˇ htaꞈ keunˍ ve kanˉ teˇ maˬ htaꞈ tcuh ve. G'uiˬsha tcuh a laˇ ve, aˬ htoꞈ ma tcuh a laˇ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ tcuh a laˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te g'a tuˬ awˬ pon a yeˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma te tcuh laˇ ve le. Aˍbraˍhanˍ k'o, nawˬ hk'a leh ngaˬ nawˬ htaꞈ cuˇ leh, nawˬ htaꞈ chaw ceuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ teˇ hkui nawˬ chehˇ ve chehˇ kuiˬ chaw nawˬ ve mvuhˇmiˬ hpehꞈ la tuˬ ve, nawˬ htaꞈ cuˇ leh awˬ bon naꞈ tuˬ ve, nawˬ awˬ bon naꞈ chaw ngaˬ awˬ bon naꞈ tuˬ ve, nawˬ chaw hk'a peu-eˬ ve awˬ pa lonˉ nawˬ hpehꞈ tuˬ ve, yonˍ ve awˬ pa lonˉ nawˬ hpehꞈ tuˬ ve G'uiˬsha k'oˆ tcuh a ve, oˇ ve yawˇ g'a g'awˆ ciˇ a ve G'uiˬsha ve ka tiꞈ a. Oˇ ve hk'a shuˍ Moˉseˍ yuˬ law k'o, Moˉseˍ yawˇ ve kanˉ oˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ lo awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ ve G'uiˬsha ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ tawˆ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve kanˉ, hk'aˬ maˇ haꞈ kaꞈ hk'aˬ maˇ hkeuꞈ kaꞈ, yawˇ ve kanˉ yoˬ. Chi pa taw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ lo g'a loꞈ-e ve awˬ Moˉseˍ yawˇ ve kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ ve kanˉ Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ heˍ daꞈ leh tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ htaꞈ shiˍ k'ai piˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ Moˉseˍ ve kanˉ. Oˇ ve hk'a Shaˍmuˍlaˆ yuˬ law k'o, ngaˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve kanˉ awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ g'a kaˇ ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Shaˍmuˍlaˆ ehˉ maˇ tawˆ la k'o, G'uiˬsha hkawˇ maˇ g'a kaˇ. Eˇliˇ awˬ co-e hk'awꞈ nawˉ, Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tawˇ maˇ yaw piˇ ve haiˬ jaˇ ve pa taw, Shaˍmuˍlaˆ htaˇ gaˬ leh k'awꞈ yaw piˇ ve, sheh k'ai tuˬ ve uˉ peunˍ tuˬ ve kanˉ Shaˍmuˍlaˆ htaꞈ G'uiˬsha tcuh a ve. Daˍviˆ yuˬ law k'o, Sawˉluꞈ ve aˉ yaˇ ve paˍ maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ chi uiˍ jaˇ mvuh jaˇ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ jaˇ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ nawˬ maꞈ bawˆ leh hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ aꞈ g'aˇ leh jawˇmawˇ lonˉ te tuˬ ve kanˉ, bon yehˬ te tuˬ ve nawˬ kanˉ maˇ heˆ, Daˍviˆ ve kanˉ maˇ heˆ. Yawˇ hk'aˬ leh Iˉsaˍreˍlaˆ mvuhˇmiˬ htaꞈ mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la tuˬ te tuˬ ve kanˉ hpehꞈ ve. Peˍtruˆ kaꞈ oˇ ve hk'e yoˬ naˉ. Yawˇ Peˍtruˆ ve kanˉ awˬ liꞈ bvuhꞈ tuˬ ve kanˉ maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ lawn ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ sheˆ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve. Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ k'o, Pawˇluꞈ htaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ kuˬ a ve k'o, Pawˇluꞈ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve haˍ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ k'awꞈ bvuhꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ ve hk'aw yaꞈ nyi Liꞈ hpu suhˉ k'oˆ ve cawˬ la ve law. Maˍ toˇ sheˆ toˇ ve aꞈ kehˉ yawˇ aꞈ kehˉ Aˍpawˇluꞈ ceˇ maˍ puiˉ ve, yaꞈ hk'aˇ Pawˇluꞈ liꞈ bvuhꞈ ve pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui Liꞈ hpu g'a g'aw chehˇ ve. G'uiˬsha chaw teˇ g'aˇ teˇ kanˉ nyi g'a nyi kanˉ piˇ a ve, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ k'o, Yeˍsuˆ kanˉ maˇ te sheˍ htaˇ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve awˬ lawn hto leh, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ ve baˆtiˆsaˬ hkanˍ tuˬ awˬ pon ceh hpehꞈ. Yeˍsuˆ tawˆ la ve yaˇ htaˇ, yawˇ maˇ loˍ maˇ loˍ ve pa taw, Heˍroˆ jawˇmawˇ yawˇ k'awꞈ tawˆ pehˍ piˇ ve. K'awꞈ tawˆ pehˍ leh suh ve mehˆ, yawˇ maˇ loˍ ve pa taw G'uiˬsha oˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ponˬ k'ai tcuh ve. K'oˆ gaˇ ve chaw teˇ g'aˇ le htaꞈ G'uiˬsha kuˬ yuˬ leuˆ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ htaꞈ tcuh piˇ ve kanˉ cawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui ciˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ chi, a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ hk'a dehꞈ shiˍ tuˬ loˍ law. Kanˉ maˇ shiˍ ve, kanˉ maˇ puiˉ ve, kanˉ maˇ na g'a ve chaw ngaˬ hui kanˉ tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ kuiˬ g'a nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ la ve law. Chi pa taw ngaˬ hui kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ a shu yawˇ ve kanˉ yawˇ shiˍ kuiˬ ve, G'uiˬsha-oˬ, kuˬ yuˬ laˇ k'o, chi ve te k'oˆ laˇ hk'aw aˬ htoꞈ ma k'awꞈ piˇ a leh k'o, chi ve te mehˍ k'oˆ ve k'o, te g'a tuˬ ve awˬ g'aˇ kanˇ paˆ piˇ laˇ ve yoˬ. Power piˇ laˇ ve, aˬ naˍ maˇ heˆ. Kanˇ paˆ lehˬ, G'uiˬsha yawˇ ve kanˇ paˆ piˇ laˇ ve, kanˇ paˆ chi htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha-oˬ, yawˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon yehˇ ve, Moˉseˍ htaꞈ cuˇ leh Moˉseˍ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ a htaˇ, Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ geh a tuˬ laiˉ ceuˬ te e daꞈ ve, heh puiˉ hk'aw lo awˇ chi hk'awꞈ caw toˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a tuˬ laiˉ ceuˬ te g'a ve, jawˇmawˇ Daˍviˆ k'o hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ a ca bawˆ bawˆ gaˇ leh mvuhˇmiˬ lonˉ hpehꞈ la ve, hk'aˬ mvuhˇ chi miˬ yawˇ htaꞈ kawˆ leh yawˇ htaꞈ lehˬ awˬ hkawnˍ ca keu la ve, chi pa taw Sawˉlaꞈmonˍ awˬ co htaˇ awˬ hkawnˍ ceh g'awˆ caˇ leh, lehˬ mvuhˇmiˬ htaꞈ uˉ peunˍ g'a ve, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'o yaꞈ sheh ngaˬ k'oˆ hk'e yoˬ naˉ, yawˇ chaw naˬ gu g'a tuˬ ve kanˇ paˆ g'a ve, liꞈ bvuhꞈ ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a ve, laiˉ ceuˬ kanˇ paˆ hk'a biˇ g'a pa kanˉ te g'a ve, awˬ G'uiˬsha yehˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw, G'uiˬsha tcuh ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ hui chaw yaˇ te maˇ g'a ve kanˇ paˆ teˇ hpaˍ g'a leh te taˍ ve yoˬ. Hk'a oˇ ve teˇ hpaˍ chi yawˇ hui ve, yawˇ hui htaꞈ piˇ chehˇ a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon G'uiˬsha piˇ a ve teˇ yanˇ te tawˆ la g'a ve kanˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ co e bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, a tuˬ awˬ heˆ kanˇ paˆ chaw naˬ gu na g'a ve kanˇ paˆ, kanˇ paˆ hui ga jaˇ leh leh kanˇ paˆ, kanˇ paˆ hk'a suh teˇ g'aꞈ k'ai htaˇ, bon kanˉ teˇ hpaˍ hawˆ peuˬ ve yoˬ. Awˬ vehꞈ hpehꞈ peuˬ ve yoˬ. Bon kanˉ teˇ hpaˍ hteˇ maˇ k'ai ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve pa taw, yaꞈ nyi G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ leh, yawˇ ve kanˉ htaꞈ tcuh laˇ ve teˇ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ aˬ htoꞈ ma tcuh laˇ ve le. Kanˉ chi htaꞈ te g'a tuˬ awˬ g'aˇ hk'aˬ hk'e te piˇ laˇ ve le. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ shiˍ ve awˬ hk'aw lo daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ gaˇ le k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ, pastor le, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ k'oˆ ve liꞈ mehˆ, Kaˇlaˇ hpu liꞈ mehˆ, PASTOR, pastor k'oˆ ve liꞈ mehˆ chi ve le hkawꞈ mehˆ, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te tuˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve liꞈ mehˆ hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ lawn peu teˇ mehˆ P chi awˬ le, aˬ htoꞈ ma preach, bon maˍ ve, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve kanˉ chi aˬ htoꞈ ma le, bon maˍ ve, bon maˇ maˍ leh maˇ hpehꞈ, bon g'aˇ hteꞈ g'a maˍ tuˬ yoˬ. K'o bon maˇ maˍ puiˉ k'o bon kanˉ te g'a-oˬ heˆ laˇ. Bon maˇ maˍ k'o hk'aˬ hk'e te bon kanˉ te g'a-oˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve kanˉ lonˉ ma bon maˍ ve yoˬ ve aˬ. Yawˇ bon maˇ maˍ puiˉ hk'aˬ te ceˇ cawˬ saˍ laꞈ te g'a-oˬ. Chi pa taw leh, nyiˇ Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve awˇ maˬ, ka naˉ nyi leh g'uˇ suhˍ lo, bon hkawˇ hk'a dehꞈ maˍ piˇ-oˆ. Awˬ yanˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ ve maˇ k'oˆ, g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ. Deˇ maˍ piˇ leh shaˍ tiꞈ piˇ-oˆ. Dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve leh maˍ piˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ hui lehˬ hteˇ ve cawˇ ve maˍ piˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ gaˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la tuˬ yoˬ. Yawˇ hui lehˬ aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ awˬ lawn kaꞈ ka ga puiˉ leh, a shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ chaweh htaꞈ yawˇ hui geh chehˇ piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ bon maˍ ve htaꞈ te ve teˇ yanˇ naˇ, chi teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te bon g'a maˍ tuˬ ve chi pa taw, bon maˍ g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu chi ve aˬ htoꞈ ma k'oˆ laˇ ve le G'uiˬsha, Liꞈ hpu maˇ g'aw leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Oˇ, Liꞈ hpu chi htaꞈ g'aw leh na g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu maˇ henˇ leh kaꞈ maˇ hpehꞈ. Liꞈ hpu chi awˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ve chaw teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ taˍ ve hk'aˬ hk'e ve awˬ yanˇ le. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te kuˬ yehˇ taˍ ve, hk'aˬ nyi hk'awꞈ htaˇ hpehꞈ taˍ ve le. Awˬ lawn chi teˇ hpaˍ chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu cuˇ yehˬ lo maˇ henˇ leh maˇ hpehꞈ. Hk'e pa taw ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ henˇ leh bon maˍ paˍ te tuˬ, a leh bon hkawˇ maˍ paˍ te tuˬ, ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve yoˬ. Liꞈ hpu maˇ henˇ, Liꞈ hpu maˇ g'aw k'o, maˇ g'aw k'o maˍ tuˬ kaꞈ k'awꞈ ca g'a tuˬ mehˆ. Chi pa taw hk'a dehꞈ henˇ tuˬ hk'a dehꞈ maˍ tuˬ a yeˇ uiˍ jaˇ. Chi pa taw Liꞈ hpu cuˇ yehˬ cawˬ la ve yoˬ. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ teh guiˇ a ve maˇ heˆ awˬ. Liꞈ awˬ htaiˍ maˇ maˇ ve chaw pon k'o, awˬ taˇ i ve awˬ pon, awˬ kaˍ lehˉ ve awˬ pon, mvuh jaˇ ve awˬ pon k'oˆ leh, dawˇ tawˇ bawehˆ hk'a gaˬ yuˬ g'a tuˬ awˬ pon teh ve k'oˆ ve chi, maˇ loˍ leh maˇ heˆ, loˍ ve yoˬ. Cuˇ yiˍ ca ve awˬ hk'aw lo formal education, awˬ hk'awꞈ hk'awꞈ awˬ taˇ awˬ taˇ te henˇ taˆ e ve cawˬ ve hk'e le, non formal education, awˬ taˇ tiˉ k'o maˇ te, yaꞈ hk'aˇ henˇ k'ai ve, shiˍ k'ai ve, informal education, henˇ ve awˬ hk'aw lo, jawˬ ve awˬ hk'aw lo, shawˉ ve awˬ hk'aw lo, shiˍ la puiˉ la ve hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi a. Liꞈ hpu cuˇ yehˬ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ awˬ hk'aˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo henˇ ve maˇ heˆ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve hk'aw lo henˇ ve ha leh bon hkawˇ hk'aw lo henˇ ve chaw teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yehˇ k'ai leh yehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve teˇ hpaˍ k'o hk'a dehꞈ maˇ shiˍ gaˬ ve pa taw, Liꞈ hpu tcuhˉ kuiˬ teˇ hpaˍ hpiˇ ve hpawˇ e ve teˇ hpaˍ hk'a biˇ cawˬ la chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yuˬ hpfuhˆ ve chaw, maˍ hpfuhˆ ve chaw maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon a yeˇ uiˍ ve hk'e le. A yehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ cawˬ teˇ Moˉseˍ awˬ co-e htaˇ kaꞈ a shu htaˇ kaꞈ cawˬ ve law. A shu yawˇ nyi ma cawˇ ve hk'e maˍ laˇ ve saˍ laꞈ maˇ chaweh htaꞈ yawˇ hui geh chehˇ piˇ lawˬ gaˇ ve, nyi ma sha ve htaꞈ ceh maˍ laˇ tcuh gaˇ ve ceh, yawˇ hui maˇ dawˇ cawˇ ve k'o taˇ maˍ, dawˇ cawˇ ve ceh maˍ laˇ k'o, dawˇ cawˇ ve ceh g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ maˍ piˇ, oˇ hk'e ve geh g'aˇ hteꞈ chehˇ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ cawˬ la tuˬ k'oˆ ve, bon maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw yaˇ na sha ve tawˇ hkawˇ cawˬ ve yoˬ. Maˇ na sha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hawˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Maˇ hawˍ ve tawˇ hkawˇ, hk'aˬ hk'e ve tawˇ hkawˇ a yaꞈ piˇ maˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˇnaˆ maˍ ve bon hkawˇ k'o, 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ ve, 40 nyi hk'awꞈ nawˉ k'o, venˇ chi htaꞈ G'uiˬsha te luˬ tuˬ ve k'o, Niˉnaˍveˍ venˇ awˬ hk'aw lo teˇ nyi teˇ sha g'oˇ hk'e te kuˬ toˇ ve, yawˇ maˍ hkawˇ, yawˇ bon maˍ hkawˇ, Yawˇnaˆ bon maˍ hkawˇ, na luˬ maˇ diˬ na sha tuˬ maˇ cawˬ. Chi pa taw Yawˇnaˆ nawˬ taˇ maˍ la shu maˇ k'oˆ, Niˉnaˍveˍ teˇ venˇ yaˇ hk'a peu-eˬ kaꞈ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh jawˇmawˇ a taꞈ leh taw toˇ caˇ hk'a gaˬ caˇ tuˬ ci leh venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon maˍ ve k'oˆ ve chaw na sha tuˬ awˬ pon maˇ heˆ, pa naweh awˬ gaˬ tsuhˇ k'oˆ ve hk'e le, na sha tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma heuˆ leh nyi ma a shaꞈ teꞈ k'o G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve, ngaˬ hui maˍ ve bon hkawˇ leh awˬ meh bvuhˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Chaw yaˇ ceuꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Prosperity bon hkawˇ tehꞈ k'oˆ ve caˇ maˍ chaˇ htaꞈ paw maˇ chehˇ haˍ mehˍ, paw G'uiˬsha yoˬ k'oˆ leh maˇ g'a naˍ mehˍ, maˇ haˍ g'awˇ mehˍ, paw sha ve mehˍ k'oˆ ve chaw a shu kaꞈ dawˇ cawˇ ve. Leuˉ leh ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ chaw, leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ maˇ k'oˆ, leh Malaysia maˇ k'oˆ, Singapore maˇ k'oˆ, Korea maˇ k'oˆ, shu mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, kanˉ ca te caˇ ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve hk'e le. Refugee k'oˆ ve chaw hpaw hk'oˆ ca te k'ai ve chaw teˇ hpaˍ cawˬ ve. G'aˇ va kuiˬ peu kuiˬ maˇ cawˬ htaˇ awˬ leh meuˇ G'uiˬsha ceh tiˉ cawˬ pa G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va k'o, G'uiˬsha chi hk'e te laˇ tuˬ, oˇ hk'e tu laˇ tuˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ leh, oˇ ve hpawˇ lo k'ai jaˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ la ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon hkawˇ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, bon maˍ ve htaˇ, chehˇ sha tuˬ ve a ceh tiˉ maˍ leh maˇ hpehꞈ. Eˇliˇshehˇ awˬ to neˇ naˬ suh a ve yaˇ, naˬ jaˇ leh suh ve Eˇliˇshehˇ, a tuˬ laiˉ ceuˬ te leh G'uiˬsha hk'a dehꞈ yehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ a shu htaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ ve maˍ toˇ ra hpehꞈ ve shaˍ laꞈ teˇ hpaˍ, paw sha leh awˬ hk'aw leh tuˍ hpfuh lonˉ daꞈ jehˇ te suh ve chaw maˇ cawˬ. Tuˍ tuˍ kaꞈ kaꞈ haˍ g'awˇ g'awˇ ciˍ yaꞈ fawˉ mehˍ ve awˬ hk'aw lo g'a tuˬ hkanˍ suh ve teˇ deˇ hpehꞈ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon g'a tuˬ maˍ ve hk'e le, tanˇ tuˬ kaꞈ ngaˬ hui g'a maˍ ve yoˬ. Ha lehˬ tuˬ ve, chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve awˬ lawn maˍ ve hk'e le, a shaꞈ taˇ leh g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve g'a tuˬ hkanˍ tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw leh maˍ tuˬ loˍ. Chi pa taw aˬ htoꞈ ma loˍ la lo le. Bon maˍ ve teˇ pawˆ le bon hkawˇ hk'a dehꞈ gu htaˇ, bon hk'a dehꞈ lawˬ leh chiˇ aꞈ tuˬ, hk'a dehꞈ gu taˍ hehˉ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ hanˉ ve awˬ hk'aw lo maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'a kaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon dawˇ law kuiˬ awˬ suhˉ, nyi mawˬ kuiˬ awˬ suhˉ, dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ g'a tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ leh chiˇ aꞈ tuˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, jaˍ maˍ bon cuˇ yiˍ cawˬ paˍ lehˬ, hkaˉ baˆ tuˬ yawˇ htaꞈ maˇ k'oˆ le, Preach is the spoken of God. Bon maˍ ve lehˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ yoˬ ceˇ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha yaw chehˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve ceˇ bon maˍ ve. Ca bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ, ceˇ caˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ bon hkawˇ maˍ ve htaꞈ pehˆ liꞈ lehˬ taˇ dawˇ. Shinˉ nyi gaˬ liꞈ hpu g'aw, hpeuꞈ g'aw leh piˇ tehꞈ te leh g'aw, bon maˍ ve kaꞈ taˇ te. Ngaˬ hui mvuhꞈ hk'oˆ hk'oˆ iˉ kaˆ keu leh, shaˍ keu a leh, meh a laˇ k'o caˇ nyi. Aˉ lehꞈ maˇ keu, aˉ hpeꞈ maˇ keu, cuˬ keu hawˉ maˇ keu. Hk'aˬ hk'e te mehˍ-oˬ, mawꞈ k'aw kaꞈ awˬ hkui maˇ cawˬ, caˇ kaꞈ caˇ maˇ gaˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui ve bon hkawˇ teˇ maˬ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ naˍ pawˆ hk'aw nyi ma hk'aw hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ leh kanˉ te tuˬ awˬ pon bon maˍ ve kanˉ chi awˬ maˇ te leh maˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, chi naˍ baꞈ teˇ a yeˆ uiˍ jaˇ ve kanˉ teˇ maˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ heˆ, hk'a dehꞈ gu, G'uiˬsha ve awˬ ha hpu htaꞈ hk'a dehꞈ lawˬ yuˬ leh hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'aˇ hteꞈ awˬ yanˇ cawˇ maˇ k'oˆ, maˇ cawˇ maˇ k'oˆ, bon g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ-oˆ ceˇ. Bon g'aˇ hteꞈ maˍ g'a tuˬ awˬ pon lehˬ, Liꞈ hpu g'aˇ hteꞈ g'a g'aw tuˬ yoˬ. Awˬ kaˍ awˬ nu ve liꞈ kaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a g'aw tuˬ yoˬ. G'uiˬsha tawˇ yaw laˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a na tuˬ, chi ve htaꞈ nyi ma hk'aw hk'a dehꞈ keu taˍ tuˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi awˬ pastor, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te ve chaw teˇ hpaˍ awˬ lawn peu preach k'oˆ ve maˍ ve bon maˍ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Nyi ma teˇ maˬ pastor, ciˉ cawˬ shaˍ laꞈ te paˍ teˇ hpaˍ chaw ability te puiˉ te hpehꞈ ve cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ cawˬ k'o maˇ k'awꞈ hpehꞈ yawˇ awˬ hk'aw. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ awˬ 13 awˬ hk'aw tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ peꞈ laˇ shehˍ hpaˇ htaꞈ cuˇ leh hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ te puiˉ te hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ yawˇ maˇ heˆ ve mehˆ mehˍ. Yawˇ aˉ poꞈ k'oˍ pa tawˇ ve, aˉ poꞈ k'oˍ hpaˍ te leh aˉ poꞈ k'oˍ tawˇ ve kaꞈ yawˇ te puiˉ ve, bon ve cuˇ yiˍ kaꞈ yawˇ hk'a dehꞈ heˆ ve, chi pa taw yawˇ kanˉ hk'a dehꞈ te g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ te g'a yoˬ laˇ k'o, teˇ ceuˬ ceuˬ leh maˇ puiˉ leh maˇ hpehꞈ. G'a puiˉ ve yoˬ. G'a shiˍ ve yoˬ. Shiˍ ve puiˉ ve oˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh nyi hk'aˇ taˇ suh chehˇ, leuˉ leh leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ htaw maˇ shiˍ, ceˇ ceˇ maˇ shiˍ shiˍ ve yuˬ leh, hk'e puiˉ hk'aw lo nawˬ suhˆ ca hk'aiˉ k'o, nawˬ teˇ nyi hkaˆ k'o, nawˬ teˇ loˍ g'a kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ yaˇ teˇ nyi peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ ceˇ ceˇ htaꞈ hk'a dehꞈ gu shiˍ a leh ca hk'aiˉ k'o, shehˆ awˇ naˍ riˍ awˬ hk'aw lo teˇ loˍ kaꞈ g'a tuˬ yoˬ. Peu daꞈ ve leh awˬ yanˇ kaꞈ peu daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ g'aˇ awˬ shaˉ kaꞈ peu daꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui henˇ leh ngaˬ hui shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi leuˉ leh shiˍ la puiˉ la leuˉ leh daꞈ la tuˬ awˬ pon g'aˇ hteꞈ te jaw. Bon maˇ maˍ jawˬ ve chaw bon maˍ maˇ puiˉ-oˬ. Bon maˇ lawˬ jawˬ ve chaw bon lawˬ maˇ puiˉ-oˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te puiˉ-oˬ. Chi pa taw ngaˬ hui puiˉ ve shiˍ ve awˬ ceuˬ chi g'a daꞈ la tuˬ, daꞈ la tuˬ loˍ ve yoˬ. Peˍtruˆ ngaˇ ca paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˇ ca paˍ te aˉ leh awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve, awˬ laꞈ g'awˇ te aˉ leh bon maˍ paˍ lonˉ hpehꞈ la ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw nyi k'o, bon maˍ paˍ lonˉ tehꞈ awˬ leh meuˇ k'o maˍ tuˉ raˆ hk'a gaˬ Peˍtruˆ chi teˇ hk'ehꞈ peuˬ teˇ hk'ehꞈ mvuh k'ai ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw, aˉ nyi htaˇ ve ngaˬ leh yaꞈ nyi ngaˬ maˇ shuˍ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ aˉ htaw gu shiˍ ve hk'e le, hk'a dehꞈ shiˍ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ puiˉ ve leuˉ leh aˉ nyi aꞈ kehˉ yaꞈ nyi, yaꞈ nyi aꞈ kehˉ shawˉ pawˍ shawˉ pawˍ kehˉ hpaˍ nyi, a nyi hk'awꞈ ve leh chi hk'awꞈ ngaˬ maˇ shuˍ daꞈ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ g'a coˇ caˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve te puiˉ te hpehꞈ ve awˬ ceuˬ chi leuˉ leh leuˉ leh uiˍ la tuˬ awˬ pon coˇ caˇ leh te sheˍ. Saˍ laꞈ chi meh a nyi hk'awꞈ laˬ leh bon maˍ laˇ k'aꞈ chi ceh k'oˆ ma. Oˇ ponˬ laˬ htaˇ ngaˇ hk'awꞈ yawˇ bon maˍ ve chi ve yoˬ mehˍ. Ceˇ cawˬ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi toˉ tehˆ mvuh k'oˆ ve uiˍ la mvuh la ve maˇ cawˬ. Ngaˬ hui ve ability, ngaˬ hui ve စွမ်းရည်, ngaˬ hui ve skill maˇ taˆ la ve htaꞈ maˍ laˇ ve, oˇ hk'e maˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, g'aˇ hteꞈ g'aw ve, g'aˇ hteꞈ henˇ ve, g'aˇ hteꞈ jawˬ ve, g'aˇ hteꞈ shawˉ ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi nyi hkawˇ teˇ hkawˇ hpehꞈ ve. Shehˆ ma teˇ ma lehˬ, S hpehꞈ ve yoˬ le. Service awˬ ceˬ g'a te ve yoˬ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ k'oˆ taˍ-oˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 15 ka naˉ 45 awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve Yaˇ hpu lehˬ, shu yawˇ awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ laˬ meh, yawˇ shu awˬ pon awˬ ceˬ te tuˬ laˬ ve yoˬ. A shu awˬ ceˬ le? G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ la oˇ peuˬ G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ. Peuˬ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ ve awˬ ceˬ yoˬ. Peuˬ k'o bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh k'o bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ve awˬ ceˬ yoˬ. Chi ceh tiˉ maˇ heˆ sheˍ lawˬ. G'uiˬsha hpanˍ ve hkui meuˇ laꞈ meuˇ teˇ hpaˍ kaꞈ awˬ hawˉ kaꞈ ngaˬ hui awˬ ceˬ g'a te tuˬ ve, ngaˬ hui chehˇ ve mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ ceˬ te leh g'a chiˇ aꞈ tuˬ ve chaw, ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te ve k'oˆ ve chaw, nawˬ bawehˆ hk'aˬ nyiˇ maˬ g'a le, nawˬ cuˇ yiˍ hk'aˬ mvuh mvuh cawˬ le, nawˬ bon yehˬ k'aw jaw chi hk'e k'oˆ chehˇ leh bon maˍ chehˇ ve yaꞈ shu maˇ dawˇ nawˇ, shu dawˇ nawˇ ve chaw, nawˬ ဆေးရုံ lo k'ai leh chaw naˬ bon hk'aˬ nyiˇ pawˆ lawˬ piˇ le, chaw suh kuiˬ lo nawˬ hk'aˬ nyiˇ pawˆ k'ai leh ga piˇ le, yaꞈ k'aw k'aw shu tuꞈ hkanˍ chehˇ mawˬ leh hk'aˬ nyiˇ pawˆ ga piˇ le. Oˇ ve htaꞈ ceh shu dawˇ nawˇ ve, awˬ ceˬ te ve htaꞈ ceh dawˇ nawˇ ve, saˍ laꞈ te ve htaꞈ shu maˇ dawˇ nawˇ, awˬ ceˬ te laˇ ve htaꞈ ca leuˇ maˇ g'a. Yaˇ taw yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve ceˇ, yawˇ chi cawˬ saˍ laꞈ te leh Liꞈ hpu ca k'awꞈ henˇ leh, doctor PhD bawehˆ, PhD bawehˆ laꞈ g'a k'awꞈ la leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ pa awˬ kuiˬ awˬ hk'a peu-eˬ k'awꞈ leh laˬ ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo a pi ma teˇ g'aˇ kaꞈ laˬ ve ceˇ. Awˬ bon jaˇ meh yaˇ paˍ-oˬ, saˍ laꞈ-oˬ, a pi-oˬ, nawˬ kaꞈ ngaˬ saˍ laꞈ hpehꞈ leh G'uiˬsha bon chiˇ mvuh kuiˬ hk'aw laˬ ve law le tehꞈ na nyi ve, maˇ heˆ, yaˇ paˍ-oˬ, maˇ heˆ. Ponˬ laˬ ve ngaˇ hk'awꞈ htaˇ nawˬ chi saˍ laꞈ lonˉ maˇ hpehꞈ k'awꞈ la sheˍ htaˇ, ngaˬ ve awˬ haiˬ paˍ teˇ g'aˇ tzuhˬ boˆ paˍ tzuhˬ boˆ suh leh ca tuˬ-e htaˇ, ngaˬ ve awˬ haiˬ paˍ k'awˇ g'a nawˬ taˆ ve, ngaˬ ve awˬ haiˬ paˍ duˇ tuˬ kuiˬ miˬ k'oˍ kaꞈ nawˬ chi k'oˆ yuˬ leh g'a ga duˇ tuˬ aˉ laˇ ve, nawˬ saˍ laꞈ te leh chi hk'e te aˉ laˇ ve, oˇ ve htaꞈ dawˇ nawˇ leh ngaˬ laˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ, bon kanˉ shiˉ kanˉ te kuiˬ awˬ hk'aw lo, awˬ hoˉ te ve, awˬ saˍ laꞈ te ve, cheuˬ ve te ve, popular hpehꞈ tuˬ te ve, shu nyi ma hk'aw maˇ geh. Shu ve loˍ kuiˬ, shu ve haˍ kuiˬ hk'aw lo le leh ga piˇ ve htaꞈ ceh tiˉ shu nyi ma hk'aw geh pa taw, awˬ ceˬ te ve kanˉ te k'oˆ chehˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Maꞈhtehˍ liꞈ 25 ka naˉ 33 tehꞈ 40 awˬ hk'aw lo nyi k'o, ngaˬ nawˬ aꞈ awˬ meuꞈ ve aꞈ mawˬ leh awˬ caꞈ laˇ ve hk'aˬ htaˇ le, nawˬ htawnˍ hk'aw lo chehˇ ve mawˬ leh htawnˍ hk'aw ca nyi la ve, iˉ kaˆ shiˉ leh iˉ kaˆ taw laˇ ve, naˬ ve mawˬ leh ca nyi la ve hk'aˬ htaˇ le k'oˆ leh na nyi piˇ htaˇ, ngaˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'aw lo i jaˇ ve chaw chi teˇ hpaˍ te piˇ ve awˬ ngaˬ te laˇ ve yoˬ tehꞈ, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve awˬ htaˇ jawˇmawˇ k'oˆ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Oˇ gaˇ ve awˬ G'uiˬsha ve kanˉ te kuiˬ awˬ ceˬ te ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ G'uiˬsha geh gaˬ ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve pa taw, awˬ ceˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te tuˬ awˬ pon, awˬ ceˬ ve nyi ma ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ awˬ pon, awˬ chaw chaw awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ daꞈ ve yoˬ. Awˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ htiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Htiˇ chiˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'a te bon maˍ ve maˇ heˆ. Saˍ laꞈ te k'o a shu kaꞈ shiˍ ve tiˉ dawˇ ve pa taw ngaˬ hui maˍ piˇ ve kanˉ g'a te tuˬ yoˬ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kanˉ te ve cawˇ ve maˇ cawˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a beˆ maˍ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh shehˆ hk'awꞈ shehˆ baˆ awˬ paˇ lo shiˍ toˆ leh maˍ piˇ ve yoˬ. Maˇ cawˇ ve htaꞈ beˆ maˍ piˇ ve. Niˆkawˇdeˍ hk'e k'o Hpaˍriˍsehˇ lonˉ te-a kaꞈ yawˇ htaꞈ ma hpehꞈ le. Niˆkawˇdeˍ, nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ ve yawˇ maˇ shiˍ. Nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ paw la ve k'oˆ yawˇ maˇ shiˍ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve. Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'o, Saˍmaˍriˆ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'o, co ha te ve iˉ kaˆ dawˬ k'o maˇ shiˉ-oˬ k'oˆ ve, maˇ na g'a, maˇ shiˍ pa taw, g'a k'oˆ maˍ piˇ ve teˇ hpaˍ chi hk'e cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Peˍtruˆ kaꞈ awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ Geˍseˍmaˍniˆ kaw lo shu hpeh ve teˇ yanˇ htaˇ, paw hkuˇ ve bon yehˬ lonˉ ve maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ aˉ htaw g'awˬ leh chaw leh naˍ paw kuˇ cheˆ sheˍ ve, aˉ htaw yehˇ ve chaw lehˬ aˉ htaw pa taw g'a luˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, aˉ htaw maˇ yehˇ tuˬ k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ maˍ piˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aw pui hk'oˆ lo bon maˍ ve bon maˍ hkawˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui yonˍ maˇ cawˇ ve, ngaˬ hui shiˍ maˇ cawˇ ve, maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaꞈ nyi ve awˬ co-e awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve Covid 19 ve naˍ beuꞈ chi awˬ pehˇ puiˉ jaˇ. Ngaˬ chaw chehˇ ve, nawˬ hui awˬ chaw chehˇ ve maˇ ca pehˉ g'a. Teˇ miˉ awˬ paˇ awˬ taˇ k'ai. Nyiˇ miˉ awˬ paˇ awˬ chehˇ, teˇ awˬ paˇ chehˇ k'o pehˉ la ve, awˬ paˇ shaˍ neˇ k'o shaˍ pehˉ ve, leuˉ leh dawˬ daꞈ k'o pehˉ ve, maˇ dawˬ k'o maˇ pehˉ. Teˇ miˉ shehˆ peˍ awˬ leuˉ chehˇ k'o maˇ pehˉ, maˇ pehˉ k'ai g'a tehꞈ k'oˆ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, pehˉ puiˉ ve a naˍ chi teˇ ceuˬ geh lo ngaˬ hui ve bon hpawˇ shiˉ hpawˇ kaꞈ pehˉ puiˉ ve bon nehˉ teˇ hpaˍ, bon pehˉ teˇ hpaˍ, miˬguiˬ hk'oˆ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˇ ve, maˇ biˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw shaˍ tiꞈ g'a te tuˬ ve, maˍ moˍ awˬ moˍ hk'e ve teˇ hpaˍ, charismatic movement k'oˆ ve chi, a chaw naˬ gu na ve laꞈ sheh taˍ leh bon lawˬ leh chi hk'e te vaˇ piˇ-oˆ, chi hk'e te vaˇ piˇ-oˆ k'o hk'a peu-eˬ hpu suh ve hk'e ve teˇ hpaˍ, hkui sheh maˇ zuhˬ kaꞈ bon lawˬ piˇ leh zuhˬ la ve k'oˆ ve hk'e teˇ hpaˍ hk'a biˇ chi hk'e ve ha lehˬ jaˇ ve, Haˍleˍluˆyaˇ, Aˍmenˍ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ k'oˆ chehˇ ve teˇ moˍ cawˬ ve shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve, awˬ hk'oˆ kaꞈ God of faith tehꞈ k'oˆ ve awˬ moˍ teˇ moˍ cawˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yonˍ k'o, nawˬ k'oˆ ve hk'e hpehꞈ la ve, nawˬ yonˍ ve hk'e hpehꞈ la ve k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve hk'e le. Yaꞈ nyi The New Apostolic Movement k'o, tcuh yaˇ awˬ suhˉ, a shu htaˇ tcuh yaˇ 12 g'aˇ ceh tiˉ maˇ heˆ, chi hkui Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ leuˆ yuˬ ve tcuh yaˇ teˇ hpaˍ, tcuh yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh hk'e te maˍ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve, Yeˍsuˆ ve awˬ moˍ k'oˆ leh maˍ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve, a tuˬ ve awˬ heˆ laiˉ ceuˬ k'oˆ leh maˍ k'ai sheˆ k'ai chehˇ ve teˇ hpaˍ leh, nawˬ paw sha tuˬ yoˬ, nawˬ chehˇ sha tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ G'uiˬsha a yonˍ k'o nawˬ maˇ g'a haˍ g'awˇ maˇ naˬ gawˬ k'oˆ leh maˍ chehˇ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ, lehˬ chaw naˬ gu na-e ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ a peuˬ k'o, pawˇ lawˉ hpehꞈ te ve G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ laˇ ve, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve, chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ ve teˇ hpaˍ leuˉ leh, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ k'oˆ ve hehˉ paˍ mvuhˇ miˬ tawˆ la ve, အနန္တတန်ခိုးရှင် ဘုရားသခင်အသင်းတော် Yeˍsuˆ teˇ pawˆ k'awꞈ yaꞈ la-oˬ. Yeˍsuˆ lehˬ hehˉ paˍ ma te yaꞈ la ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh g'aˇ hteꞈ awˬ bon shawˍ chehˇ ve hk'e teˇ hpaˍ, chi hk'e teˇ hpaˍ chi aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le k'o, chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ pehˉ chehˇ ve, nehˉ chehˇ ve, bon pehˉ bon nehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu htaꞈ g'aw, G'uiˬsha liꞈ hpu htaꞈ hk'a leh nyi. Ngaˬ hui saˍ laꞈ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ chi hk'e ve hpawˇ lo maˇ g'a pehˉ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ve hpawˇ maˇ g'a nehˉ k'ai tuˬ awˬ pon, cawˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a ve, yawˬ hk'aˇ cawˇ ve hk'aw shiˍ ve, saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui g'a gu tuˬ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui g'a gu heh tuˬ yoˬ. G'a maˍ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve. Teˇ ngaˇ mehˆ teˇ mehˆ chi oˬ hpehꞈ ve yoˬ. Pastor awˬ hk'aw lo oˬ organizer, shawˍ awˇ paˍ, shawˍ hehˇ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Bon shawˍ paˍ k'oˆ lo naˉ ne, bon shawˍ k'oˆ g'a k'oˆ lo, bon saˍ laꞈ k'oˆ k'o bon shawˍ ve, bon awˬ moˍ htaꞈ shawˍ hpoˆ ve, shawˍ awˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ hk'aw lo Hpiˇliˇpuˆ meh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e le ve yoˬ law. Chaw moˍ lonˉ awˬ caˍ piˇ k'oˆ htaˇ yawˇ ca k'awꞈ shawˍ awˇ nyi htaˇ, yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ geh hkaoˍmonˇ ngaˇ deˬ leh ngaˇ ehˉ nyi hkeh yuˬ tawˆ la g'a ve. K'oˆ gaˇ ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ geh lo aˬ htoꞈ ma cawˬ le k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon ca shawˍ awˇ leh shawˍ hehˇ piˇ leh tawˆ la tuˬ awˬ pon te ve chaw. Ngaˬ hui ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ leh oˇ hk'e ceh pa taw, bon tcuhˉ peuˬ chaw teˇ hpaˍ kanˉ hk'a gu ve yoˬ. Chi hk'e te mehˍ, oˇ hk'e te mehˍ, kanˉ hk'a gu a laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma k'awꞈ hpehꞈ le. Kanˉ hk'a gu paˍ cawˬ ve hk'e le, kanˉ hk'a gu ve chi k'awꞈ shawˍ awˇ paˍ k'awꞈ shawˍ hehˇ paˍ maˇ cawˬ k'o, kanˉ chi awˬ miˬ maˇ g'a ve pa taw, ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, shawˍ awˇ paˍ yoˬ. Chi ve htaꞈ ngaˬ hui nyi ma hk'aw hk'a dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la tuˬ awˬ hk'aw yehˇ tuˬ loˍ ve hk'e le. Awˬ leh meuˇ ve a teˇ maˬ lehˬ, reconciliation tehꞈ k'oˆ ve, reconciliation tehꞈ k'oˆ ve k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ pa taw, nawˬ saˍ laꞈ te pa taw, nawˬ bon kanˉ te pa taw, maˇ cawˇ daꞈ awˬ ceh yaꞈ daꞈ ceh k'oˆ la k'o taˇ te loˬ. Teˇ g'aˇ ceh ngaˬ hpawˇ chehˇ kaꞈ ngaˬ te suh tuˬ ve k'oˆ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ G'uiˬsha leh chaw yaˇ awˬ kaˬ lo cawˇ tuˬ awˬ pon laˬ ve pa taw, nawˬ a shu maˇ cawˇ ve k'o, aˬ htoꞈ ma maˇ cawˇ ve le. Ca pa taw ngaˬ hui ma ve, oˇ ve စာပေဟောပြောပွဲ teˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo မတ္တိတာ စောင့်ရှောက် k'oˆ ve saˍ laꞈ g'oˍ ma teˇ g'aˇ maˍ ve, ပြဿနာကို ရှာမယ်။ Aˬ htoꞈ ma ve yaꞈ kuiˬ cawˬ leh aˬ htoꞈ ma hpiˇ kuiˬ yaꞈ kuiˬ hpiˇ kuiˬ g'aꞈ ca k'oˆ ve, aˬ htoꞈ ma ve pa haˉ teˇ maˬ aˬ htoꞈ ma maˇ cawˇ daꞈ teˇ maˬ ca cawˬ la k'o, chaw htaꞈ taˇ nyi sheˍ. Aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le. Oˇ ve g'aꞈ ca leh oˇ ve htaꞈ gu tuˬ ve. Ca taw yaꞈ nyi ngaˬ hui bon kanˉ te kuiˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ ngaˬ pa taw awˬ moˍ hpehꞈ ve ceˇ, awˬ moˍ paˇ ve ceˇ, teˇ moˍ nyiˇ moˍ hpehꞈ ve k'oˆ laˇ gaˬ k'o, dawˇ nyi shawˍ nyi, aˬ htoꞈ ma pa taw hpehꞈ ve le. Maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve aˬ htoꞈ ma cawˬ le. Maˇ cawˇ ve maˇ daꞈ ve ceh gu, chaw htaꞈ taˇ gu. Nawˬ hk'aw lo cawˬ ve maˇ daꞈ ve cawˬ k'o, maˇ daꞈ ve yuˬ baˬ nawˬ chi maˇ yuˬ baˬ k'o teˇ k'o hpaˆ e ve yoˬ. K'o hpaˆ paˍ teˇ hpaˍ maˇ heˆ, ngaˬ hui bon kanˉ teˇ hpaˍ chaw k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ ngaˬ pa taw awˬ moˍ hpaˆ ve teˇ ceuˬ taˇ cawˬ la piˇ, taˇ hpehꞈ la piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve chi pa taw ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, bon maˍ paˍ yoˬ, g'aˇ hteꞈ g'a maˍ tuˬ g'aˇ hteꞈ, k'o, ngaˬ hui shiˍ ve puiˉ ve awˬ ceuˬ chi htaꞈ g'aˇ hteꞈ puiˉ ve hk'e g'aˇ hteꞈ cheuˬ la tuˬ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Awˬ ceˬ g'a te tuˬ yoˬ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve kanˉ htaꞈ ngaˬ hui g'a te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui lehˬ shawˍ awˇ paˍ awˬ moˍ hpehꞈ leh, ngaˬ hui lehˬ k'awꞈ cawˇ k'awꞈ hawˍ daꞈ tuˬ ve chaw hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ, liꞈ pastor k'oˆ liꞈ mehˆ teˇ mehˆ htaꞈ ceh cuˇ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ teˇ hk'aˇ laˇ ceh naˉ, heh hk'aˇ teˇ hk'aˇ k'awꞈ taˆ e ve hk'e teˇ hk'aˇ laˇ ceh hto maˍ laˇ ve yoˬ. Chi ngaˬ hui bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ gu g'a tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'o awˬ leh meuˇ ve nyiˇ taw teˇ taw aˬ htoꞈ ma le k'o, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ bon g'a tuˬ awˬ pon, bon kanˉ te hpaˇ kaꞈ bon kanˉ te sha tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˬ awˬ moˍ teˇ hpaˍ, chaw moˍ chaw cuˇ teˇ hpaˍ, flocks, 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 chaw moˍ chaw cuˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ aˬ htoꞈ ma te tuˬ le. Fear the Lord, G'uiˬsha htaꞈ kawˆ ve chaw hpehꞈ piˇ. Love the Lord, G'uiˬsha htaꞈ haꞈ ve chaw hpehꞈ piˇ. Obey the Lord, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chaw hpehꞈ piˇ. Cling to the Lord, G'uiˬsha awˬ paˇ neˇ lo chehˇ ve G'uiˬsha htaꞈ k'uˉ tiˍ taˍ ve chaw hpehꞈ piˇ. Keep the Lord's commandment, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh haꞈ shaˉ leh g'aꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Serve the Lord, G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te chehˇ ve chaw hpehꞈ piˇ. Chi ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'aw caˇ miˬ caˇ heuˆ daꞈ ve teˇ hpaˍ ngaˬ geh cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ a shu yawˇ ve awˬ pa awˬ e hk'a shuˍ nyi ma daꞈ jaˇ ve cawˬ ve. Teˇ hpaˍ hpaˍ yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ awˬ pa awˬ e hk'e le maˇ te piˇ g'a ve cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ awˬ pa awˬ e, awˬ pa caˉ awˬ e caˉ htaꞈ maˇ heuˆ gaˇ. Awˬ pa tehˬ tehˬ awˬ e tehˬ tehˬ ve htaꞈ nyi ma sha ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ a piˉ htaˇ kaꞈ taˍ leh Sunday school maˍ leh ngaˬ hui htaꞈ hk'a leh maˍ laˇ sheˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma chi teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ ve awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw chi hk'e te hkanˍ yuˬ tcuh gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ maˇ cheuˬ g'aꞈ maˇ cheuˬ tuˬ yoˬ. Maˇ puiˉ g'aꞈ maˇ puiˉ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve awˬ pa awˬ e yoˬ. Co ha hpawˇ ve awˬ pa awˬ e, co ha hpawˇ leh awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ. Teˇ chi pa taw awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ceh nyi ma leh nawˬ maˇ g'a naˬ, nawˬ g'a hpawˇ sha tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ chehˇ htaˇ, ngaˬ hui ve co ha hpawˇ k'oˆ chehˇ, co ha hpawˇ hk'aˬ hk'e te tuˬ le. Co ha hpawˇ ve htaꞈ awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ ve htaꞈ yuˬ keu laˇ gaˬ k'o, haˍ kuiˬ cawˬ la pa taw, ngaˬ hui co ha hpawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Buddha hpaˍ shaˍ teˇ hpaˍ k'o, Buddha Dhamma Sangha, Buddha G'uiˬsha kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ maˍ ve bon hkawˇ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ. Yawˇ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ toˇ chehˇ ve hpaꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ oˉ k'oˍ pui ve yoˬ k'oˆ leh, shu hpaꞈ oˉ k'oˍ pui ve oˇ hk'e te nyi ma k'o oˇ hk'e te hkanˍ yuˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ laˇ chehˇ ve lehˬ, G'uiˬsha ve kanˉ te paˍ yoˬ, G'uiˬsha ve awˬ ceˬ yoˬ, G'uiˬsha ve tcuh yaˇ yoˬ tehꞈ nyi ma hk'aw chi hk'e te hkanˍ yuˬ leh, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'oˆ aˬ htoꞈ ma te piˇ cawˇ le. Awˬ lawn peu teˇ maˬ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ leh taˍ uiˍ yawˇ yaˇ piˇ tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh htaˇ g'aw k'ai ve 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ, 1 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 17 maˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Bon maˍ ve leh shu htaꞈ maˍ piˇ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ leuˉ leh yawˆ yan cawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ ve chaw liˇ vaˇ liˇ awˬ hk'aw nyi htaˇ, Buddha hpaˍ shaˍ hpehꞈ ve pa taw, hk'aˆ teˇ hk'aˆ awˬ hk'aw lo hpaꞈ yehˬ teˇ maˬ cawˬ leh, hpaꞈ yehˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve hpaꞈ toˍ lonˉ lehˬ, teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ kawˆ jehˇ leh, teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ oˉ k'oˍ pui leh, teˇ hk'aˆ hk'a peu-eˬ yawˆ yan jaˇ ve yoˬ. Maˇ Laˇ huˍ yaˇ geh cawˬ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o chi hk'e ceh ceh te maˇ g'a. Aˬ naˍ sheˍ niˉ k'o maˇ heˆ. Taˍ uiˍ ve, yawˆ yan ve, haꞈ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw chi hk'aw lo ngaˬ hui ve a sho-eˬ htaˇ k'oˆ taˍ ve le, a shu yawˇ ve kanˉ htaꞈ hk'a dehꞈ te ve awˬ hoˉ chaw mawˇ teˇ hpaˍ nyiˇ pun yawˆ yan cawˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma ciˉ cawˬ saˍ laꞈ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui maˍ ve bon hkawˇ htaꞈ nawˬ hui hk'a dehꞈ na ve hk'e le, yawˇ hui loˍ ve hk'e le hk'a dehꞈ ga piˇ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve. Ha pa hpfuhˇ htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ lawꞈ dawˬ lawꞈ piˇ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ k'o, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh aˬ htoꞈ ma loˍ tuˬ le. Naˍ la gawˬ la k'o naˆ tsuhˇ gu ve aˬ htoꞈ ma loˍ tuˬ le. Kaˇlaˇ hpu chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui geh lo shaˍ saˍ naꞈ kanˉ ca te la k'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ hk'a loꞈ-e, teꞈ chiˉ kaꞈ dawˇ nyi tuˬ maˇ loˍ ve htaꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ k'o ngaˬ hui haˍ g'awˇ ve pa taw, teˇ hpaˍ hpaˍ k'o maˇ piˇ gaˇ ve pa taw, vaꞈ yehˇ awˬ heuˆ gaˇ ve vaꞈ ma peuˬ k'o leh k'aˉ htaw pfuhˍ piˇ ve, vaꞈ ma peuˬ k'o k'ai maˇ gaˬ ve. Awˬ lawn k'o vaꞈ ma peuˬ yawˇ maˇ caˇ bvuhˆ, aˉ hk'aw hk'a bvuhˆ maˇ caˍ laˇ, yawˇ vaꞈ yehˇ awˬ cuˉ dawˬ chehˇ pa taw, oˇ shu hko teˇ ca bvuhˆ loꞈ e, oˇ shu hko maˇ bvuhˆ loꞈ e tuˬ chaw leh k'aˉ lonˉ htaw pfuhˍ piˇ ve. Ngaˬ hui ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ chi hk'e hpehꞈ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ htaˇ ha k'aˉ jaˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, bon yaˇ shiˉ yaˇ kaꞈ cawˬ ve, bon yaˇ shiˉ yaˇ shu saˍ laꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ hk'a dehꞈ caˍ piˇ a nyi maˇ k'ai. A shu yawˇ ve saˍ laꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ tuˬ, caˍ piˇ tuˬ, taw piˇ tuˬ, fuiˉ piˇ tuˬ, hk'a dehꞈ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui ve saˍ laꞈ chi lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ leh G'uiˬsha tcuh ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui veuꞈ chehˇ ve veuꞈ k'aˇ, awˬ hkuiˉ puiˍ lehˬ g'oꞈ hkeh te g'oꞈ hkeh te leh hpa chiˇ ve, hpa chiˇ htaˇ aˬ htoꞈ ma te le. Yaˇ miˇ ma hteh duˇ chiˇ a k'oˆ leh tawˆ la ve hpaˇ teˇ maˬ lehˬ, yaˇ miˇ ma hteh duˇ yoˬ. Hawˉ k'aˉ paˍ hteh duˇ maˇ ca hpehꞈ g'a. Yaˇ miˇ ma veuꞈ tuˬ veuꞈ k'aˇ te a k'oˆ leh te tawˆ ve veuꞈ k'aˇ, yaˇ miˇ ma veuꞈ k'aˇ hawˉ k'aˉ paˍ veuꞈ maˇ g'a. K'oˆ gaˇ ve awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ kaꞈ te-oˬ ve chaw pa maˇ g'a hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ-oˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ gaˬ k'o, chaw G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Cheuˬ maˇ cheuˬ ve cawˬ, daꞈ maˇ daꞈ ve k'oˆ ve chaw ngaˬ hui leuˆ yuˬ tuˬ maˇ cawˬ. G'uiˬsha ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ nyi leh hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ pun yawˆ yan tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve pa taw, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ caˍ piˇ taw piˇ sheˍ. Ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo laˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ leh iˉ kaˆ gawˬ teˇ kawˆ ceh taw piˇ ve kaꞈ awˬ bon oˇ ve maˇ leuˇ tehꞈ, Maˍkuˆ liꞈ 9:41 awˬ hk'aw lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ taˍ ve tawˇ hkawˇ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ haꞈ piˇ-a veuˬ, hk'a dehꞈ yawˆ yan piˇ-a veuˬ, hk'a dehꞈ ga piˇ-a veuˬ. Maˍlaˍhkiˆ liꞈ ka naˉ ve 30 awˬ hk'aw lo, ngaˬ ve mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve bon yehˬ hk'aw lo yuˬ la k'o, bon yehˬ hk'aw lo ngaˬ ve mawˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. 10 pun teˇ pun a taˍ leh le. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha htaꞈ haꞈ leh ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma htaꞈ haꞈ leh yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo nyiˇ pun yawˆ yan ve awˬ heˆ teˇ hpaˍ maˍ piˇ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Oˇ hk'e te k'o, mehˇchawˇma leh Eˇliˇyaꞈ hk'a shuˍ hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyiˇ hpawˇ nyiˇ law hawˍ ve awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ vaˇ-e le. Venˇbaˆ taˍ ve chi shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve awˬ lawn k'o, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ maˇ heˆ k'o shehˆ g'aˇ maˇ cawˬ k'o, awˬ hoˉ chaw mawˇ awˬ hk'oˆ htaꞈ venˇbaˆ taˇ taˍ. Taˇ na, venˇbaˆ taˍ taˇ na k'oˆ ve, shaˉ hkiˆ hkanˍ shehˍ hpaˇ nyiˇ g'aˇ shehˆ g'aˇ g'a cawˬ k'oˆ ve, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ hk'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ k'oˆ ve hk'a shu kaꞈ ca biˇ lawꞈ ve maˇ cawˬ. Liꞈ ponˬ laˬ ve laiˉ pawˆ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˇ jaw ve yoˬ. Ceˇ caˬ saˍ laꞈ leh yaˇ paˍ yaˇ miˇ yuˬ ve hk'e k'o, yawˇ ca caˍ ve maˇ heˆ ve, awˬ bon yaˇ shiˉ yaˇ caˍ ve, yawˇ hk'aw yawˇ paw hpoˆ ve teˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ tuˬ ve ceˇ, venˇbaˆ taˍ ve a. Oˇ yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ cawˬ puiˉ k'o, saˍ laꞈ te ve shu henˇ yuˬ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ k'awꞈ k'oˆ tuˬ ve. K'o yaꞈ nyi hk'e le k'o, bon maˍ k'o, online k'o naˉ liꞈ k'oˆ te leh nyi leh maˍ k'o, liꞈ k'oˆ a nyi leh maˍ mehˆ k'o maˍ maˇ puiˉ ve chi hpaˇ. Liꞈ k'oˆ a maˇ nyi nyi caˇ liꞈ kaꞈ maˇ peuˬ hpehꞈ k'awꞈ te leh k'awꞈ hoˉ leh k'awꞈ yaw maˍ a lo, yawˇ hk'a dawˇ tawˆ e k'oˆ chehˇ ve, yawˇ hk'aw k'oˆ gaˇ hk'e dawˇ k'oˆ ve tehꞈ k'oˆ k'ai tuˬ ve ceˇ. Oˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw lo leh yaꞈ nyi hk'aw hk'oˆ lo k'oˆ ha kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ htawꞈ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ maˇ cawˬ pa taw, toˇ mawˬ htawꞈ teˇ hkeh kaꞈ maˇ g'a ciˇ puiˉ ve saˍ laꞈ te leh ngaˬ hui hk'aˆ mehˆ hpfuhˇ luˬ jaˇ. Mawˬ htawꞈ maˇ cawˬ leh mawˬ htawꞈ vuiˬ laˇ, mawˬ htawꞈ ceh tiˉ maˇ heˆ, mawˬ htawꞈ kaˇ k'aꞈ vuiˬ laˇ k'oˆ laˇ k'o, saˍ laꞈ te a ve te ceˇ, chi hk'e miˬguiˬ mawˇ jeˬ hk'e ceh sheˉ lai ve law tehꞈ kaꞈ venˇbaˆ taˍ ve cawˬ ve. Oˇ k'o bon maˇ maˇ bon hkawˇ hk'a leh maˍ g'a tuˬ awˬ pon liꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a leh k'awꞈ g'aw chehˇ k'o, liꞈ tiˉ g'aw chehˇ k'o, aˉ hk'aw liꞈ tiˉ g'aw chehˇ ve shu geh kaꞈ maˇ guiˇ. Oˇ shu geh k'awꞈ guiˇ k'o, nyi nyi aˉ hk'aw maˇ te caˇ gaˇ ve shu geh ca guiˇ caˇ toˇ gaˇ ve, co caˍ ve ceh caˇ gaˇ ve liꞈ hk'a leh g'aw ve maˇ heˆ tehꞈ k'oˆ ve venˇbaˆ taˍ ve. K'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon kanˉ hk'a teˇ hpaˍ maˇ gu k'o maˇ hpehꞈ, kanˉ hk'a k'awꞈ gu k'o, nyi nyi hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ tiˉ uˉ peunˍ gaˇ ve, yawˇ tiˉ uiˍ gaˇ ve, yawˇ tiˉ g'a gaˇ ve, yawˇ tiˉ vawˇ tiˍ gaˇ ve k'oˆ ve, kanˉ hk'a maˇ k'awꞈ gu k'o Hkriꞈ yaˇ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon maˇ te saˍ laꞈ chi. Hpu taˆ awˬ lawn maˇ k'oˆ k'o, hpu taˆ awˬ lawn k'oˆ k'o, saˍ laꞈ chi hk'aˬ htaˇ kaꞈ hpu taˆ tiˉ hpu taˆ tiˉ, hpu taˆ sheˉ leh hpu sheˉ leh jaˇ saˍ laꞈ chi k'oˆ ve, hpu taˆ taˇ tuˬ ve awˬ lawn maˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ k'o, bon yaˇ shiˉ yaˇ awˬ bon g'a tuˬ awˬ hk'aˇ kaꞈ maˇ k'oˆ puiˉ ve. K'o ha pa hpfuhˇ maˇ g'a k'o, ha pa hpfuhˇ taˇ laˇ taˇ laˇ k'o, ha pa hpfuhˇ g'a leh te, ha pa hpfuhˇ g'a pawehˇ te ve, ha pa hpfuhˇ g'a caˇ leh te ve k'oˆ ve. K'o k'o ha pa hpfuhˇ maˇ g'a chi mehˉ k'awꞈ te k'o, chi hk'e ceh keunˍ leh yoˬ, ha pa yawˇ hk'e ceh keunˍ leh hk'e ceh g'a caˇ ve k'oˆ leh hk'e venˇbaˆ taˍ ve teˇ hpaˍ. K'o teˇ shiˉ teˇ shiˉ kaꞈ ngaˬ hk'e le ngaˬ tiˉ k'awꞈ maˍ k'o, yawˇ teˇ maˍ ve yawˇ teˇ shiˍ ve hk'e yawˇ tiˉ puiˉ ve hk'e yoˬ k'oˆ ve. Shu aꞈ k'awꞈ maˍ tcuh k'o a loˬ, ceˇ cawˬ ve baˆ jehˇ hpu taˇ heuˆ jaˇ, shu aꞈ maˍ tcuh k'o shu aꞈ bon maˍ hpoˇ g'a piˇ ve, saˍ laꞈ chi yawˇ kanˉ yawˇ hk'a leh maˇ te k'oˆ leh venˇbaˆ taˍ ve. K'oˆ gaˇ ve ngaˬ hui co ha hpawˇ lo awˬ g'uˇ teˇ sheh k'ai ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve k'o, chi hk'e te taˍ k'o, chaw teˇ g'aˇ kaꞈ leuˆ tuˬ ve maˇ maˇ cawˬ. Hk'a peu-eˬ kaꞈ g'aˇ nuˇ kuiˬ cawˬ ve deˇ deˇ yoˬ. Leuˆ paˍ tuˬ cawˬ deˇ deˇ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve awˬ nawˬ hui chaw yaˇ nyi hk'aˇ suh lawꞈ lawꞈ biˇ lawꞈ ve saˍ laꞈ maˇ cawˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve chi taˇ vaiˇ, iˉ laˇ maˇ iˉ laˇ hk'a leh chaꞈ nyi tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha leuˆ yuˬ-a ve chaw htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve awˬ bon maˇ cawˬ law. Heh puiˉ hk'aw leh 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o, Kawˇraˆ, Daˍtanˍ, Aˍbiˇraˍ hui chaw teˇ moˍ Moˉseˍ htaꞈ k'oˆ ve, Nawˬ ceh tiˉ G'uiˬsha yehˇ mehˍ, nawˬ ceh tiˉ G'uiˬsha tcuh ve mehˍ, ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha tcuh ve k'oˆ leh, oˇ kaˬ lo miˬguiˬ hehˆ dawˬ pehˍ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. 2 Jawˇmawˇ liꞈ 2 ka naˉ 23, 24 awˬ hk'aw k'awꞈ nyi htaˇ, Eˇliˇshehˇ laˬ ve a, Eˇliˇshehˇ oˇ k'awꞈ nyi, Eˇliˇshehˇ oˇ k'awꞈ nyi k'oˆ ve yaˇ ehˉ teˇ moˍ htaꞈ yehˬ miˉ tawˍ tawˆ leh cheꞈ pehˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. 1 Saˍmo-eˍlaˆ leh ka naˉ 26 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ ve jawˇmawˇ Sawˉluꞈ Daˍviˆ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve haˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a ve Daˍviˆ oˇ ve htaꞈ mawˬ ve yoˬ. Tiˇ pehˍ gaˇ kaꞈ, G'uiˬsha naˍ maˇ pfuhˍ piˇ ve chaw ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha ve chaw ngaˬ teꞈ chiˉ te maˇ hpehꞈ. Hkawˇ hkanˇ Daˍviˆ oˇ ve hk'e k'oˆ ve. Ca taw viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ taˍ kuiˬ maˇ lawꞈ maˇ cawˬ lawꞈ lawꞈ ve chaw maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ cawˬ la htaˇ, hk'a leh chaꞈ nyi leh, venˇbaˆ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ htaˇ, awˬ bon cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve chaw nyi law teˇ law hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ teˇ law ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a yuˬ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma, ngaˬ hui ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ ve aˉ hk'aw lo kaꞈ ca guiˇ piˇ-a nyi. Awˬ lawn k'o, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ guiˇ la tuˬ ve teˇ dawˇ law, ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve kanˉ awˬ hk'aw yehˬ hk'aw g'a guiˇ ve k'oˆ ve kanˉ cawˬ pa taw guiˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ teˇ hpaˍ ve aˉ hk'aw ca guiˇ-a nyi. Hk'aˬ hk'e te chehˇ ve le, hk'aˬ hk'e te veuꞈ-a ve le, hk'aˬ hk'e te caˇ chehˇ ve le, nawˬ hui maˇ k'ai nyi k'o hk'aˬ hk'e te shiˍ-oˬ. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve aˉ hteꞈ yuˬ leh aˉ hteꞈ tuˇ tiˍ maˇ g'a. Chi pa taw saˍ laꞈ teˇ hpaˍ leh ngaˬ hui a chi hk'e oˇ hk'e te la, hk'aˬ ve saˍ laꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ha pa hpfuhˇ taˇ laˇ kaꞈ maˇ k'oˆ gaˇ, chi hk'e te la oˇ hk'e te la maˇ k'oˆ gaˇ, k'oˆ-a k'o shu nyi bawˬ ve law. Loˍ-a ve kaꞈ maˇ k'oˆ haˆ ve yoˬ. Chi pa taw aˉ hteꞈ tuˇ yuˬ leh aˉ hteꞈ tiˍ maˇ g'a pa taw nawˬ hui ca nyi. Bon kawˇ teˇ hpaˍ ca nyi, ceˇ cawˬ yaˇ teˇ hpaˍ ca nyi, saˍ laꞈ aˉ hk'aw aˬ htoꞈ ma te chehˇ le naˍ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ chehˇ le naˍ. Oˇ ve htaꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ga piˇ g'a ve k'o ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Maˍ piˇ g'a ve k'o maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ neˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ maˇ heˆ. Maˇ cawˇ ve k'o cawˇ la tuˬ ngaˬ hui te piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ ceh tiˉ kanˉ te leh saˍ laꞈ ma maˇ ga piˇ law, saˍ laꞈ kanˉ oˇ hk'e maˇ heˆ. Saˍ laꞈ kanˉ te k'o saˍ laꞈ ma g'a ga ve mehˍ. Saˍ laꞈ ma ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ma te pa taw saˍ laꞈ ma ga law laˇ, oˇ hk'e maˇ heˆ. Saˍ laꞈ awˬ nawˬ kaꞈ saˍ laꞈ ma hpawˇ te pa taw saˍ laꞈ ma geh g'a ga ve mehˍ. Maˍ piˇ kuiˬ cawˬ k'o g'a maˍ piˇ ve hk'e le, ga piˇ kuiˬ cawˬ k'o g'a ga piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ aˉ hk'aw ca nyi, loˍ ve mawˬ k'o yuˬ keu aˉ piˇ, leuˉ-a ve mawˬ k'o yuˬ k'awꞈ la kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ heˆ le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ chaw, ngaˬ hui awˬ kaˬ lo te chehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. 2 Jawˇmawˇ liꞈ ka naˉ ve 4 ka nehˉ 1 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon kanˉ teˇ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ve tcuh kaˍ paˍ teˇ g'aˇ suh ve teˇ yanˇ, awˬ miˇ ma chi Eˇliˇshehˇ geh laˬ ve, Saˍ laꞈ nawˬ shiˍ ve yoˬ. Ngaˬ ve awˬ hpawˇ maˇ suh htaˇ G'uiˬsha hk'aw kawˆ puiˉ jaˇ ve chaw. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ suh htaˇ jeˬ chaˉ laˇ leh ngaˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ jeˬ shawˍ k'ai k'oˆ laˇ ve k'o, oˇ gaˇ ve G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ, jeˬ cha vaˇ cha ve, haˍ jaˇ ve, tuꞈ jaˇ ve, teuꞈ jaˇ-oˬ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve, a de chehˇ ve baˆ taˇ taˍ chehˇ ca nyi leh puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, awˬ hk'aˇ gu piˇ ga piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpfuhˍ lo cawˬ ve hk'a ehˉ teˇ maˬ hk'aw shaˍ laꞈ te, bon yehˬ k'aw jaw chaw cawˬ ve, oˇ k'aw jaw g'uˇ suhˍ oˇ, iˉ kaˆ lawˬ cawˬ ve naˉ. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ hpfuhˍ lo cawˬ pa taw iˉ kaˆ chaw maˇ maw maw k'o taˆ la ve, maˇ maw maw k'o yaꞈ e ve mawˬ ve. Oˇ teˇ chiˉ shaˍ laꞈ chi bon maˍ ve, bon maˍ bon maˍ bon maˍ, shaˍ laꞈ chi bon maˍ ve kiˍ jaˇ ceˇ vaiˇ jaˇ ceˇ, hpehˇ ngaw ngaw tiˉ k'ai ve hk'e te leh, taˍ ma te le k'oˆ teˇ hkui gaˬ leh, bon maˍ lawˬ hpehˇ sheˍ leh bon yehˬ hpehˇ tawˆ e peuˬ htaˇ, kawꞈ miˬ teꞈ chi jaˆ nyi shaˍ laꞈ chi a nyi a ciˉ kiˍ jaˇ k'oˆ ma k'oˆ ve chaw, teˇ hkui hk'e gaˬ leh, le, aˬ htawˇ ehˉ ceh veuꞈ leh aˉ poꞈ ehˉ ceh veuꞈ leh, geuꞈ ngaˇ nehˉ geuꞈ hpehˇ taˍ leh oˇ iˉ kaˆ hk'aw g'uiˬ law ceˇ. Kawꞈ miˬ teꞈ chi g'a k'ai, Laˇ-oˬ, nawˬ htoꞈ ma te yaꞈ nyi shinˉ nyi vaˬ, yaꞈ sheh nawˬ bon maˍ ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ ve, yoˬ, shinˉ nyi tiˉ k'o yoˬ, bon maˍ ve tiˉ k'o. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui caˍ laˇ ve caˇ tuˬ ngaˬ hui awˬ bon e caˇ tuˬ ceh kaꞈ maˇ lawˬ ve pa taw, ngaˬ yaˇ liꞈ henˇ chehˇ ve, yaˇ liꞈ henˇ ve htaꞈ ga piˇ tuˬ ve hpu loˍ ve shawˉ awˬ hpu peu aꞈ k'oˆ ve, iˉ kaˆ taˆ la ve chi pa taw, iˉ kaˆ taˆ la htaˇ ngaˇ taˆ la ve pa taw, ngaˬ oˇ iˉ kaˆ taˆ la htaˇ teˇ hkui geuꞈ hpehˇ te ngaˇ htaw te leh ngaˬ kanˉ te ve tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'o, ngaˬ hui ve shaˍ laꞈ aˉ hk'aw ca guiˇ, ngaˬ hui shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ geh ca guiˇ nyi k'oˆ ve chi yoˬ. Loˍ ve kaꞈ maˇ loˍ ve hk'e te ve chaw cawˬ hpaˍ cawˬ ve pa taw ga piˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve chaw htaꞈ g'a ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ hk'aˇ teˇ maˬ kaꞈ hpehꞈ chehˇ taˍ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ shinˉ yaˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ve ceˇ cawˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, bon tcuhˉ peuˬ ve shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ca guiˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ca ga piˇ g'a tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ ve bon kanˉ te shehˍ hpaˇ yehˬ hk'aw k'ai k'o, maˇ shiˍ daꞈ ve hk'e, maˇ caˉ daꞈ ve hk'e te laˇ ve g'a hkanˍ ve, nawˬ hui tiˉ mehˆ ngaˬ kaꞈ g'a hkanˍ ve. K'ai k'o, oˇ chaw nawˉ hpaˇ laˬ htaˇ k'o, chaw kanˉ te htaˇ k'o, Leh awˬ chawˇ paˆ hk'e le teˇ geh la te naˆ uˉ te kaꞈ, oˇ yawˇ hui ve shaˉ naˆ gaˬ htaˇ gaˬ k'o, laˬ awˬ lawn leˇ ceh kaꞈ maˇ k'oˆ la mehˆ shiˍ mawˬ a kaꞈ. Chi hk'e ve g'a hkanˍ ve teˇ chiˉ maˇ heˆ. A yeˇ uiˍ ve ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui ve saˍ laꞈ aˉ hk'aw lo k'ai ca dawˇ nyi piˇ leh awˬ chawˇ ca te piˇ tuˬ ve awˬ, ngaˬ hui ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve chi pa taw, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ g'a te tuˬ ve awˬ, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ htaꞈ taˍ uiˍ leh yawˆ yan piˇ hk'a leh g'a piˇ. A shu yawˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ venˇbaˆ taˍ ve taˇ vaiˇ, a shu yawˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ aˉ hk'aw lo k'ai leh, nawˬ hui hk'e ga piˇ g'a ve bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ. Oˇ hk'e te k'o, teˇ naꞈ htaˇ k'oˆ ve hk'a shuˍ, faˆ shu ehˉ kaꞈ yawˇ yaꞈ kaꞈ yawˇ k'ai tuˬ yoˬ. Pehˇ ehˉ kaꞈ yawˇ suh k'aˉ hawˉ yawˇ chi kuiˬ lo chi nyiˇ hpawˇ nyiˇ lo awˬ bon g'a tuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve awˬ lawn ehˉ teˇ maˬ htaꞈ hk'a maˍ taˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Brian Anderson meh ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ kaˇ gu puiˉ ve kaˇ g'aꞈ puiˉ ve chi pa taw yawˇ teˇ haˉ kaˇ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, mvuhˇ yeˬ a ciˉ ciˉ mvuhˇ yeˬ mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ, mvuhˇ yeˬ laˬ chehˇ-oˬ, yaꞈ k'aw jaˇ lo kaˇ teˇ hkeh deh a leh, aˬ miˍ teˇ paˉ laˇ nyiˇ neˇ nyiˇ te maˍ leh, yaˇ miˇ ma lonˉ teˇ g'aˇ tawˆ la ve nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, gaˇ yaw pawˍ a ve law ceˇ. Chi pa taw yawˇ chi yaꞈ e ve, jehˇ leh yaꞈ leh yaˇ miˇ ma lonˉ a, mvuhˇ yeˬ laˬ pa taw nawˬ gaˇ hk'awꞈ hk'a leh ceh, nawˬ ve gaˇ gaˇ yaw ngaˬ gu laˇ k'oˆ piˇ ve. Brian Anderson chi awˬ yawˇ yaꞈ e ve, suhˉ tuˬ teˇ hpaˍ yuˬ leh kaˇ suhˉ taˆ leh gaˇ yaw teˇ hpaˍ k'ehˆ leh hk'aw caꞈ keu leh, te peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ te pon mehˍ, k'ai hpehꞈ mehˍ k'oˆ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ nawˬ htaꞈ hk'aˬ ma g'a piˇ laˇ tuˬ le k'oˆ ve, Ngaˬ piˇ laˇ tuˬ maˇ loˬ. Ngaˬ awˬ kaˇ gu paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ kaˇ luˬ chehˇ ve mawˬ leh ngaˬ nawˬ htaꞈ gu laˇ ve yoˬ. Teˇ chiˉ maˇ heˆ, nawˬ hk'aˇ nawˬ k'oꞈ e hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ shu htaꞈ ga piˇ cawˇ ve chaw htaꞈ mawˬ k'o, nawˬ ga piˇ, oˇ hk'e k'o ngaˬ awˬ bon te hk'awꞈ laˇ chehˇ ve hk'e yoˬ tehꞈ, Brian Anderson chi chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e k'oˆ piˇ, yaˇ miˇ ma ca kaˇ g'aꞈ leh k'ai-oˬ, yawˇ kaꞈ liꞈ ve k'aˇ caꞈ chiˇ te leh nehˆ kaꞈ nehˆ peuˬ ve pa taw, yawˇ kaꞈ yawˇ aˉ hk'aw lo k'oꞈ e te ve, maˇ k'awꞈ gaˬ le. Aˉ hk'aw maˇ gaˬ sheˍ. Oˇ yaˇ miˇ ma chi yawˇ ve kaˇ g'aꞈ leh k'oꞈ k'ai htaˇ naˍ maˇ keu naˍ maˇ keu leh, oˇ paˇ lo cawˬ ve shaˍ teˇ maˬ hk'aw teˇ hkui ca caˇ dawˇ leh loꞈ e nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ caˇ gaˇ ve hkaoˍmonˇ shaˍ ve nuˇ cuˇ g'uiˬ shaˍ leh caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ yuˬ k'oꞈ leh yaˇ miˇ ma oˇ ve chi htaꞈ ma te le k'o, veuꞈ k'aˇ kaꞈ kehˬ tuˬ kehˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ a ciˉ chaꞈ chiˆ ve naˉ, piˍ la-oˬ ve naˉ k'oˆ gaˇ ve maˇ paw sha haˍ g'awˇ ve teˇ nyi po teˇ nyi te caˇ ve a shuˍ ve, k'oˆ k'ai puiˉ k'oˆ teuˉ te yaˇ hu a ve g'a mawˬ ve. Hk'e te leh, yawˇ k'aꞈ caˇ peuˬ dawˬ peuˬ leh, na nyi piˇ ve hk'aˬ ma cawˇ le tehꞈ k'oˆ ve na nyi piˇ ve. Na nyi piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, 1 dollar leh 5 cent, 1 dollar hkawehˇ ceh tiˉ cawˇ ve yoˬ k'oˆ ve. Yaˇ miˇ ma chaw 100 dollar ve piˇ laˇ ceˇ. Yawˇ hpu yuˬ leh oˇ taˇ k'oˍ hk'aw ca k'awꞈ pa leh k'awꞈ la te ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ miˇ ma chi maˇ moˍ ceˇ. Yaˇ miˇ ma chi maˇ moˍ leh liꞈ ehˉ chi sehˉ bvuhꞈ taˉ law ceˇ. Awˬ leuˉ taˇ hk'awꞈ laˇ loˬ. Awˬ leuˉ nawˬ yehˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, yawˇ hkehˇ teˇ hpaˍ k'awꞈ g'awˆ gu ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ kaˬ lo te ve htawˇ g'euˆ shiˉ tuˬ ve hawˉ meh teˇ pawˆ dollar 100 100 ve teˇ cuˆ lonˉ, 1000 dollar naˉ, dollar 1000 tehˬ laˇ ve ceˇ. Chi k'ai ve oˇ kaˬ lo liꞈ ehˉ chi mehˉ bvuhꞈ laˇ ve, nawˬ a nyi k'o haˍ jaˇ ve shuˍ a. Ngaˬ kaꞈ shu ga laˇ jaw ve chi pa taw nawˬ yaˇ paw tuˬ awˬ pon dollar chi nawˬ a piˇ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh bvuhꞈ teh laˇ ve ceˇ. Oˇ yaˇ miˇ ma chi kaꞈ ha lehˬ jaˇ, yawˇ ve shaiˍ kaꞈ k'awꞈ k'oˆ leh teˇ pawˆ aˉ hk'aw k'awꞈ k'oꞈ e ve, aˉ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ leh k'awꞈ gu leh awˬ hpawˇ k'awꞈ la ve, yaꞈ sheh awˬ hpawˇ k'awꞈ la ve teˇ pawˆ leh, Lawˇ pon, taˇ dawˇ haˍ mehˍ, maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ yaˇ paw tuˬ taˇ dawˇ haˍ loˬ, ngaˬ yaˇ paw tuˬ awˬ pon maˇ dawˇ maˇ gaˇ ve k'o, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ ngaˬ laˬ leh, hpu 100 yawˇ vuiˬ caˇ ve chaw 1 dollar hkawehˇ teˇ cawˇ a ve kaꞈ awˬ leuˉ g'a maˇ k'awꞈ yuˬ laˇ ve k'o, awˬ leuˉ kaꞈ 1000 k'awꞈ piˇ leh nawˬ yaˇ paw tuˬ k'oˆ leh piˇ laˇ ve, ngaˬ yaˇ paw tuˬ pon nawˬ hpu taˇ caˇ loˬ. G'uiˬsha bon naꞈ laˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve. A shu le k'oˆ ma nawˬ meh chi hk'e te laˇ ve, maˇ shiˍ yaˇ miˇ ma lonˉ chu piˍ fehˇ daꞈ ceh sha hteˇ lonˉ a shu a, oˇ teˇ g'aˇ laˬ ve kaꞈ yehˇ chi g'ehˇ teˇ hkeh ciˇ laˬ ve, yawˇ piˇ laˇ ve tehꞈ k'oˆ htaˇ, Brian Anderson yawˇ shiˍ ve, Oˬ, ngaˬ gaˇ yaw gu piˇ a ve yaˇ miˇ ma yoˬ. Yawˇ awˬ bon te piˇ a ve, yawˇ geh awˬ bon k'awꞈ la ve. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve kanˉ te shehˍ hpaˇ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ bon g'a gaˇ leh bon kanˉ te ve taˇ hpehꞈ piˇ. Bon kanˉ te paˍ hpehꞈ pa taw, bon kanˉ te ve chiˇ aꞈ ve awˬ ceˬ te ve maˍ ve sheˆ ve te tuˬ cawˬ ve htaꞈ te ve, chi ngaˬ hui ve kanˉ yoˬ. G'a ve maˇ g'a ve k'awꞈ la maˇ k'awꞈ la ve ngaˬ hui kanˉ maˇ heˆ, G'uiˬsha ve kanˉ. Chi pa taw chi teˇ hkui Brian Anderson hk'a shuˍ yoˬ. Nawˬ ve kanˉ nawˬ hk'a biˇ te leh hk'a hawehˆ nawˬ te g'a ve yoˬ law k'o, nawˬ g'a cawˇ ve awˬ yanˇ gaˇ G'uiˬsha lehˬ teˇ hk'aˇ cawˬ leh nawˬ awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Brian Anderson kaꞈ yaˇ miˇ ma geh yawˇ kaˇ gu hpfuhˇ yawˇ yuˬ aˉ hk'e k'o, 100 g'a g'a tuˬ yoˬ naˉ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ maˇ yuˬ leh, ngaˬ te laˇ g'a ve nawˬ htaꞈ te laˇ ve ga laˇ ve yoˬ k'oˆ leh ga piˇ a ve pa taw, dollar 1000 hpaˆ k'awꞈ ga laˇ ve htaꞈ yawˇ g'a taˍ ve k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ ceuˬ hpehꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ, bon kanˉ kaꞈ te sha tuˬ, bon yaˇ kaꞈ bon g'a tuˬ awˬ pon nyiˇ hpawˇ nyiˇ law hawˍ daꞈ ve hk'aw taˍ uiˍ yawˇ daꞈ daꞈ ve k'o, kanˉ hk'a dehꞈ te ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve kanˉ uiˍ la mvuh la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˉ daꞈ leh G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh te k'ai veuˬ tehꞈ, yaꞈ nyi Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve bon awˬ pa htaꞈ naˆ htaꞈ dawˇ nawˇ ve shinˉ nyi awˬ hk'aw lo bon hk'aw chi ve htaꞈ cuˇ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ sheh teˇ naˆ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ hk'aw maˇ k'oˆ, aˬ teˇ chaw awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve ngaˬ hui bon hoˉ bon naˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui aˬ mawˬ yaˇ gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ vuiˬ cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ laꞈ shawˍ ca yuˬ piˇ la tuˬ cawˬ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ dawˇ nawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ leh ngaˬ hui miˬ ha pa ve awˬ lawn pon teˇ shiˉ hpehꞈ pa taw, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ dawˇ nawˇ ve pawehˇ caˇ ve cawˬ ve pa taw, Jawˇmawˇ pawehˇ g'a caˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ponˬ laˬ htaˇ teˇ g'aˇ pa hk'a shuˍ awˬ hk'aˇ k'awꞈ gu laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ teˇ g'aˇ le htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hto ji laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ k'a mvuhˬ hkawˇ teˇ poˬ htaꞈ k'a taˍ ve awˬ hk'aw lo bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ peuˬ piˇ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, k'a mvuh liꞈ 320, k'a mvuh liꞈ 320, Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le ngaˬ kanˉ te chehˇ ve hk'e yaꞈ nyi htawˇ teˇ peuˬ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve g'aꞈ teˇ g'aˇ maˇ la chehˇ. K'a mvuh liꞈ naˍ baꞈ 320 yawˇ ve awˬ pon awˇ poꞈ cawˬ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ k'a hpehˇ htaˇ, bon shiˉ hkanˍ yuˬ leh aˬ miˍ shehˆ pawˆ k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi teˇ shiˉ bon lawˬ ve htaꞈ peuˬ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. K'a mvuh liꞈ 320 htaꞈ teˇ geh k'a sheˍ. Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le ngaˬ kanˉ te chehˇ ve hk'e, yaꞈ nyi htawˇ teˇ peuˬ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ haꞈ ve g'aꞈ teˇ g'aˇ maˇ la chehˇ. Aˬ nyi aꞈ kehˉ mvuhˇ naw ma htaˇ neˇ chehˇ. Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le ngaˬ kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ hk'e, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ k'awꞈ te peuˬ mvuhˇ naw htaˇ neˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le kanˉ te tuˬ ha lehˬ jaˇ. Yawˇ daꞈ jaˇ ve leh awˬ ve puˍ pa taw, yawˇ awˬ pon kanˉ te htaˇ, ngaˬ maˇ dawˇ haˍ, ha lehˬ ha k'aˉ te ve. Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le ngaˬ kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ hk'e, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ k'awꞈ te peuˬ mvuhˇ naw htaˇ neˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le kanˉ te tuˬ daꞈ jaˇ ve, yawˇ awˬ meh uiˍ ve awˬ lawn ngaˬ maˍ htaˇ, nyi hk'aˇ suh ha lehˬ jaˇ. Kaꞈ chi htaˇ dawˇ nyi htaˇ nyi ma sha jaˇ. Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le ngaˬ kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ hk'e, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ k'awꞈ te peuˬ mvuhˇ naw htaˇ neˇ la peuˬ. Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le kanˉ te leh heuˆ ve htawˇ, nyi ma maˇ luˬ yaˇ maˇ mawˬ yawˇ geh gaˇ, co co ngaˬ g'a jehˬ yoˬ. Yawˇ mehˆ hpfuhˇ htaˇ mawˇ htaˇ nyi hk'aˇ suh yoˬ. Yeˍsuˆ po teˇ nyi le le ngaˬ kanˉ hk'a dehꞈ te chehˇ hk'e, yaꞈ nyi htawˇ ngaˬ k'awꞈ te peuˬ mvuhˇ naw htaˇ neˇ la peuˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve ha k'aˉ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ lawꞈ ve htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu G'uiˬsha awˬ hk'aw chaw yaˇ ca piˇ maˇ g'a, chaw yaˇ ca dawˇ maˇ gaˬ ve ha lehˬ ve dawˇ sha ve, venˇbaˆ hpehˇ daꞈ leh awˬ cawˇ paˆ muiˬ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi bon maˍ paˍ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e te taˍ uiˍ piˇ cawˇ ve awˬ lawn htaꞈ maˇ k'oˆ, bon kanˉ te shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e te bon kanˉ te cawˇ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ bon hkawˇ htaꞈ teˇ geh na leh, henˇ yuˬ jawˬ yuˬ taˍ peuˬ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, shehˆ g'aˇ teˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. A menˬ. A menˬ. A menˬ. A menˬ.